O, mae hwnna'n bel hymryd, dydy. Robles! Mendes, Peter Smith, y rhy hawdd at y postyn pellach! Evans ar y dref chwifon ac i gol! Ar ôl bron 3 mis heb gemau, mae uwch gyngrair Cymru JD yn ôl, sy'n golygu bod Sgorio yn ôl hefyd. A ni nôl gyda gem rhwng 2 o'r 3 ucha yn y gyngrair gyffroes yma. A mae'n braf bod yn ôl hefyd. Croeso mawr i groes oswallt, Owain Tudur Jones sy'n cadw cwmni i fi yn yr heilwen hefyd, Owain. 11 wythnos ers i'r gyngrair ma ddod i ben. Na, mae hwnna'r un faint o doriad ych chi'n cael ar ddiwedd tymor. Felly bydd hwn yn teimlo fel dechrau tymor i'r clybiau yma? Dyna fydd y teimlad, a mae'n anodd gwybod yn union sut fydd y chwaraewyr yn delio efo bod yn ôl, oherwydd diolch fatha bod nhw wedi cael wythnosau baratoi fel rhyw pre-season go iawn, ond mae yna lot o gemau ddod. Mae nhw'n mynd i gael eu taflu tuag at y chwaraewyr yn gyflym iawn dros wythnosau nesaf, ond y gwir ydy, da ni jyst yn falch o fod yn ôl, ac yn falch o fedru gwylio pêl-droed byw unwaith eto. Ie, clywch. Gemau wedi bod pnawn yma hefyd gyda llaw. Pawb yn chwarae heddi yn uwch gyngrair Cymru, gan gynnwys y pencampwyr Cei Conna. Mi o'n nhw'n colli yn erbyn y dre newydd, mi o'n nhw lawr i 10 dyn yn erbyn y dre newydd, ond maen nhw wedi ennill o 2 gol i 1. Diolch i'r hen ben Mike Wild, treffwynt arwydd o cael, sy'n dod â Cei Conna yn gyfartal o ran pwyntiau gyda'r Seintiau newydd ar y brig. Nawr ni edrych ar y tabl yn y man, dyma'r canlyniadau. Cynarfon yn sgorio 2 gol hwyr i fynd ar y blaen yn erbyn Aberystwyth, yn Aberystwyth yn sgorio gol hwyrach. Hwna wedi gorffen yn gyfartal. Y Bari yn ennill David Cottrell gynt o Gymru, wrth gwrs gath y gol yna. Holffordd yn codi'r 6 ucha a Pen y Bont yn ennill yn y Fflint. A dyma fel hwnna wedi effeithio pethau. Byddwch chi weld Cei Conna yn gyfartal ar ran pwyntiau gyda'r Seintiau newydd. A Bala ddim yn rhy bell tu ôl, sy'n gallu ennill fan hyn hefyd, ond Pen y Bont yn agosau'r pedwerydd safle. Holffordd yn y 6 ucha ar drail Canarfon. 5 pwynt rhwng y 5 gwaelod, digon yn digwydd. Ac Owain, ni'n gweld gol Mike Wild na. Mae'n teimlo'n arwydd o cael. Dwi'n siŵr sy'n Scott Driscoll gwrando ar y canlyniadau, ond bydde fe wedi clywed Cei Conna'n colli lawr i 10 dyn. Maen nhw wedi ennill. Mae'n teimlo'n arwydd o cael. Yndi, mae hwnna'n ganlyniad pwysig iawn o'i safbwynt nhw, oherwydd, dwi'n gwybod dan eich di, Dylan, ond ti wedi gofyn i fi pethefnos yn ôl, sut oedd y gyngrair yn edrych, o gen i ryw deimlad bod Cei Conna yn mynd i ennill yn gyffyrddus unwaith eto. Mae'n gwneud y gwaith cartre wrthos yma, sylwi na'r Seintiau sydd dal ar y blaen, felly mae'n mynd i fod mor agos, a dwi yn disgwyl y Seintiau a Cei Conna i barhau, i fynd ymlaen, ennill gema, di'r Bala ddim cweit yna eto. Chi'n gweud hynny, yn un gêm maen nhw wedi colli, y Seintiau a Cei Conna wedi colli un yr un a'r Bala, felly dyn nhw'n bell. Dyn nhw'n bell, ond dyn nhw ddim cweit yna. Mae cysondeb y Seintiau a Cei Conna yn anhygol. Mond yn erbyn ei gilydd maen nhw'n colli, felly da ni jyst yn edrych ymlaen i weld os mae'r Bala o bosib yn gallu cael bwlch pnawn yma. Gen i weld os fydd hynny yn digwydd pnawn yma. Mae'r gic cyntaf yn agosau, mae'n braf bod yma hefyd. A'r crysau tu arbennig gan y chwaraewyr cefnogi yw'r gair arnyn nhw. Maen nhw'n barhad o'r ymgyrch y gwasanaeth gwaed a'r gyngrair i annog pobl i roi gwaed hefyd. Fyddwn ni'n ôl wedi'r egwyl. Dyna i chi waith tîm arbennig
Mae e wedi rhoi honno yn ei lle'n berffaith. Croeso nôl ato ni I groes oswallt y Seintiau Newydd yn cwrdd â'r Bala. Mae uwch gyngred Cymru JD yn ôl. A jyst I atgoffa chi o'r sefyllfa'n gyffredinol o ran y gyngred, y Seintiau ar y brig yn gyfartal ar y pwyntiau gyda Ceicona. A'r Seintiau ddim yn bencampwyr. Ceicona yn cipio'r bencampwriaeth tymor diwetha ar y Seintiau yn lle 8 tymor yn olynol. A mae'n gyffroes pnawn yma gyda'r Bala'n drydydd. Dewch ni glywed gan y ddau reolwr. Mae'n bod yn siarad gyda Sioned Dafydd. Well, Scott, one of your standout signings of January, Adam Roscoe, who starts today. What are you expecting from him? Yeah, he's been given a decent contract, which shows our faith in him and what we believe he can do. So, yeah, hopefully he can hit the ground running. But we've also got some firepower there on the bench. We've got some lads not even made the squad today. So we're all back from fitness and we're nearly at full strength. In terms of Bala's season, your best points tally after 16 games, is it going to be tricky to maintain that after this lengthy break? I don't think so. I think we've got a good squad. I think we've done well. I think we should have had more points on the board than what we have. Today's going to be a really tough game like it always is here. Our record's not great. But, we've had good encounters with them lately and hopefully it's a good one today. December 19th was our last competitive game, so we're all looking forward to it. We've had some friendlies, which are okay, but they're nothing like the real thing and it's great to get the league back. Dyma mi efo ni, Sioned Dafydd a'r cwestiynau. Mae Sioned wedi ymuno ar tîm tra bod Nicky John ar gyfnod mamolaeth. A llongyfarchiadau mawr I Nicky a Emi fach wedi cyrraedd yr byd, felly newyddion da. Mae'n braf cael dod a newyddion da hefyd. O ran hon, mae hon yn ddiddorol. Scott Rysgow yn arwyddo Adam Roscoe, pan ni ynganu reina'n gywir. Gallu fod yn drosglwyddiad da, chi'n teimlo? O bosib, mi o gan y Seintiau Newydd lygad bach arno fo cyn iddo fo symud i'r cyngreirin ar Lloegr. Pethau ddim cweit wedi gweithio allan, ond mae'r teip o chwaraewr, diolch yn mynd I sgorio gymaint a Draper. O bosib fydd nhw'n gobeithio fydd o'n sgorio chydig bach mwy na Ebe, ond mae yna opsiynau yna. A be fyddai'n disgwyl gweld ydy, Roscoe yn dechrau gema, ac yn rhedag yr amddiffynwyr, tu ôl i'r amddiffynwyr, a wedyn I foi fel Draper ddod oddi ar y fainc, fyna fwy o goliau iddo fo, felly mae'r ffaith fod nhw wedi medru I ddenu fo yma yn rhywbeth positif iddyn nhw. Maen nhw hefyd wedi bod yn, o ran y paratoadau, 11 wythnos heb gêm, darllen sylwadau gan Scott Rysgow yn gweud maen nhw'n bod yn ymarfer yn gyson, maen nhw'n llawn amser. Chwarae gemau cyfeillgar yn tîm mewn safon fel Lerpwl dan 2 ar hugen, Stoke dan 2 ar hugen hefyd. Dim ond 2 gêm cyfeillgar mae Bala wedi chwarae, bydd hwnna'n ffactor? Mae'n medru bod. Byddwn ni'n gwybod ar ddiwedd y gêm pa dîm sydd yn edrych yn fwy siarp. Y mwy o gemau da chi'n chwarae, da chi jyst yn gwneud yn siŵr bod chi'n fwy parod. Ond, pan mae'r gemau mynd yn gystadleuol, mae yna rhyw deimlad gwahanol. Felly, mae'r tempo fysa nhw wedi cael yn y gemau ymarferion, dio ddim cweit be fydd I heddiw. A dwi jyst yn disgwyl gweld Bala yn mynd ar gêm atyn nhw. Dim ofn ag eistedd nôl. Cerwch amdani ac o bosib yna gynlyniad mawr i'r ymwelwyr. Achos chi'n gwybod chi'n sôn falle bod nhw ddim ar lefel y Seintiau Ceicona eto, ond os yw'r Bala'n gallu ennill hon, falle bod hi'n stori wahanol. Wel, fydd o'n gwneud gwahaniaeth iddyn nhw. O'n i'n proffwydo ar ddechrau tymor, efallai hon fydd tymor Bala, ond mae yna gemau cyfartal lle dyn nhw ddim cweit yna, ond mae fyny iddyn nhw brofi fi'n anghywir heddiw. Ie, dyna ni, a dyma nhw, y ddau dîm yn camu i'r cae, Bala yn y coch I gyd, yn barod I herio y Seintiau Newydd. 11 wythnos ers y gemau diwetha'r Bnawn Dydd Sadwrn yn y gyngrair yma. Mae'n braf bod nôl. Dewch chi weld os ni'n cofio sut mae'n gwneud hyn, gwedwch. A fel reidio beic yn ôl y sôn. Ewn ni draw i'r pwynt sylwebu. Dwi'n mynd siŵr bod fi roed I gweld Nick Parry ar gen beic, cofiwch. Ond dyna ni, bant â chi, Nick. Di orioed I bod fy yr Alp Dwez, allai sicrhau chi o hynny Dylan, ond mae'r mynydd sydd gan y Bala i'w ddringodd wedyn ni mor serth â hynny. Os ydyn nhw am gael gwireddu yr hyn nath Owain Tudur Jones I ddarogan a chipio uwch gyngrair Cymru. Mae nhw o bosib rhy bell, ond mae un peth yn sicr, fe allan nhw gael argraff fawr iawn ar bwy sydd yn cipio'r uwch gyngrair. Y tîm yn y gwyrdd a'r gwyn cyfarwydd sy'n ar y brig ar hyn o bryd a llond tîm o enwau cyfarwydd ag eithrio Adam Roscoe yn gwneud I ymddangosiad cyntaf a mae Louis Robles yn y llinell blaen efo fo gynt o'r Bala wrth gwrs. Yn hym yr ymwelwyr, wel mae yna newyddion dadleuol. Oedd Steve Leslie fod I gychwyn oherwydd camgymeriad gweinyddol gafodd o ddim I enwi yn y tîm, felly dio ddim yn cael cychwyn. Mae Kieran Smith oedd I fod ar y fainc, felly yn mynd I gychwyn. Dio wedi chwarae ers mis Hydref.
mor brofiadol gan y Seintiau Newydd yn y cefnod. Ydych chi'n gweld Marion Spender, y Hudson a Gastols Cryf, y Cadar, bydden nhw fel uned yn ymddiffyn. Wedyn awdl sydd oes a Redmond, Smith gyda nhw rhyddau hynna'n Sislevich yn Robles, nhw fydd yn lledych chwarae ar dyn Newydd Rosgro. A diolch mynd dod yn ôl i'r Cyngor Cymru, a diolch wedi sgorio yn ei gêm gyntaf. Bala, mae nhw'n chwarae fod 3 ganol cae fyd, union rhywun peth go iawn ac mae'r Seintiau chwarae, ond mae yna gryfdar tro yma. Y flwyddyn yma, dyna di gwahaniaeth efo'r Bala, mae nhw'n gorfforol cryfa. Will Evans, Corea, lawr yr esgill, wneith nhw stopio Spender a Marriott, a mi wneith nhw, fel maen nhw wedi gwneud y barod 2 waith yn bryn, wneith nhw fwngio, dwi'n meddwl heddiw, y Seintiau Newydd. Wel, dyfa'r dyd oedd i fod i gychwyn Steve Leslie yn munodd o'r Dre Newydd. Dio ddim yn cael cychwyn, beth sy'n ddiddorol ydy pa mor gynnar ddaw ymlaen fel eilydd. Wel, dyna ni 30 gol mewn 69 gêm i'r Mets cyn ail ymuno rwan yn Newydd Cymru efo y Seintiau Newydd. Mae'r rhedwr cryf ar y bel, mae'n am bendant a mae gyda fel y gyda'n gol. Ymosodwr cryf a cyflym, wedi bod ar dan yn y mis dwytha, mae'n Colin Cater wrtha fi bod yma. 1 gol mewn 9 gyda fo, felly mae o wedi setlo erbyn hyn a gêm fawr iddo fo ar y llwyddan fawr praw yma. Un o ddyfarnwyr gorau uwch Gyngrair Cymru, Iwan Griffith, yn wreiddiol o Gonwy, ac yn dyfarnu'r rhwng y ddau dîm yma am y trydydd tro y tymor yma gan gychwyn y gêm ddadleuon wrth gwrs. Orffennodd yn gynnar oherwydd y llif oleadau ar faes tegid y Bala wedi torri. 76 diwrnod, 1 wythnos ar 10. A da ni'n dal i gymryd y benglin. A neges Wilfred Zaha heb gyrraedd uwch Gyngrair Cymru. Fe gawn ni weld nawr te. Pwysig o safbwynt y Bala bod nhw'n ennill hon. Maen nhw 6 pwynt o'r brig ar hyn o bryd. Colli hon, mi fyddai 9 pwynt. A mi fydd y tasg mae nifer yn ei ystyried yn anodd beth bynnag yn anos fyth os nad yn amhosib. Ac beth sy'n ddiddorol ac yn arwydd y cael ac yn syndod di Bala rioed wedi ennill yma. Erioed yn uwch Gyngrair Cymru wedi ennill yma. Shannon. Yn cychwyn ar y ddwy blaen. Cael ei hennill yn dda fan'na gan Evans. Honna'n bêl dda mewn. Venables. A chychwyn pwrpasol a deud y lleia gan yr ymwelwyr. Ti'n deud yma nawr, Nick, mae'r Bala erioed wedi curo yn fan hyn ar neuadd y parc am groesiad i mewn ar ddechrau gêm, neu pwysau'r amddiffyn o Seintiau Newydd. Y Bala di'r unig dîm sy'n heb golli oddi cartra yn uwch Gyngrair Cymru tymor hyn. Maen nhw wedi cryfhau yn gorfforol. Mae'r ansawdd, mae'r profiad ganddyn nhw i ennill y gêm yma. Fysa'n sioc os bysa nhw yn i rai pobl. Dim i fi. Ond os da ni'n sôn am ystadegau, a mae record Bala oddi cartre yn drawiadol, ond fe am hyn, record 100% gan y Seintiau Newydd adre, 8 gêm, 8 buddigoliaeth. Mae'r haul yn isel, mae'r cysgodion yn cael eu taflu. A'r cysgod gafodd ei daflu ar draws y Seintiau Newydd y pnawn mae'r buddigoliaeth Cei Conna. Wel, am newyddion gwych am y dyn yma, Dani Gosset, mae angen newyddion da arno ni. Os na newyddion gwell, dwedwch chi, blwyddyn ar ôl y diagnosis o gancer difrifol, mae o'n nôl ar y fainc i'r Bala. A mae'r holl gyngrair, nid yn unig cymuned y Bala, wedi cyffroi ac wedi llawenhau oherwydd y newyddion yna. Sôn am codi dy galon di de, yn ysbrydoliaeth i bawb. Dyn yma, torchi llewis, gwynebu challenge i hun. Pam nid eistedd yna. Fe ddoth o ymlaen mewn gêm gyfeillgar rhwng y Bala a Met Caerdydd wythnos yn ôl. Byddai'n stori fwy fyth petai o'n cael ymddangos mewn gêm mor bwysig a hon. Y frwydyn na'n ganol y cae ydy ddim pwysig. Pwy bynnag sy'n curo hwnna.
sy'n chwilio am Anthony Kay, Oliver Shannon, Kieran Smith i'r Bala yn ebyn Routledge, Leo Smith a Daniel Redmond. Leo Smith a chwilio am Sisnevich. Oedd hi braidd yn amlwg yn doedd. A rhyw fagliad bach gan Danny Redmond. A gwerthu'r hael wenu ar ysgwydd Scott Fysgo. Mae o'n gwybod. Mae Ceicona ar ei ysgwydd o hefyd. Ac yn fwy fydd felly ar ôl i fuddigoliaeth nhw pnawn yma. Ond allan am gofyn mwy o'i dîm yma ar neuadd y parc. Ennill pob un gêm. Spittle. Chwilio am Will Evans. Evans eto. Venables oedd y targed. Hudson yn ei cholli hir ergyd i Selsyth i botwm bol. Harrison gan Kay. Kay just yn cadw lygad ar y bel 30 llath allan gath afal yn ni. Gymaint o brofiad ganddo fo. Nathon ni weld yma nad o Venables yn ei pwysa ar y ddau amddiffyn nhw'r canol i reid i forfodi Hudson i reid i ffwrdd. Ia, gwthiad bach gan Robles. Yn ddigon i ildio'r meddiant, ond ymdrech gynta'r gêm. Ia, nes dim ond sy'n nath o arafu hyn, just yr oedi na i just ia, gyda fi gyda amser, neu siwr bod yn hen dros ni, dod ar draws y bel, a wedyn tu allan i'w droed, just wneud y golwr weithio ar ddechrau'r gêm yna. I ti oedd yn mynd am y gornel. Os gawn ni'r fath y rama yma, a sydd wedi bod ar y Liberty pnawn yma, fi gawn ni dipyn o gêm Middlesbrough yn dod yn gyfartal. Efo gol chwyr iawn yn erbyn Abertawe oedd wedi arwain. Ac yna cic o'r smotyn i Abertawe 7 munud i mewn i amser ychwanegol. A yw, do fe sgorio ddo. Ac Abertawe yn ennill o 2 gol i 1. Ac pan gofiwch chi am gêm Stoke yn gadol wythnos, wel, maen nhw'n deud bod hanes yn ailadrodd i hun. Sgwni sy'n dod ni o Warnock ar ôl y cic o'r smotyn yna, ar ôl bod mor feiniadol o Norton. O sy'n nath o syrthio'n Stoke. Mae Routledge yn gweld lot o'r bel yn dydi. A rhyw dacluso fanna. Wel, mae o mor glefar yn. Y ffordd mae'n chwarae'r gêm yn eistedd flaen yr amddiffyn na. Felly mae o'n just mynd yn dyfnach ac yn dyfnach i wneud siŵr fod o'n derbyn y bel na fewn i draed. A dechrau bob un ymwysodiadau. Ond y braidd yn llac, Leo Smith yn hanner meddwl am ergydio, mae'n canfod Spender yn lle. Spender mewn yn chwilio am Robles, nôl at Routledge, sy'n fel tas yma'n casglu bob peth yng nghanol cae ar hyn o bryd. Kay. Yn y diwedd 2-1 yn ormod iddo fo. Ia, dydy ddim y cyflym yn y byd, a ni'n gwybod yn mae'n 36 oed dyddi yma. Mae'n gyflym yn ei feddylfryd o'r gêm. A ti'n gweld o, mae'n eistedd yma na, mae'n arwain bob dim. Ond y braidd yn gler, braidd yn llac. Sisnevich. Ydych chi ddim eisiau ildio'r meddiant iddo fo yn rhad. O, fe ddoth Leo Smith i fewn fanna yn do. Ac mae un peth yn sicr, oedd Sean Smith ddim yn ei ddisgwyl o. Na, doedd o ddim yn. Ti'n ma'n neud Leo wneud hynny. Mae gynnu fo ryw ro bach rydd. Tu ôl i Roscro does i wneud siw bod hyn yn digwydd. Bod o'n cyrraedd y cwrs cosbi na ar yr amser cywir. Gobeithio mynd i reoli na hwnna, wrth gwrs. Ond anath Alec, ti'n edrych ar Alex Ramsey yn y cof yna, cymryd y ceic ryd na. Nath o gicio'r bwrpas yn ebyn Roscro ar y llinell hannar. Ta oedd Roscro'n gwybod dim byd, ta oedd o'n gwybod dim byd ar ei gownti. Dwi'n gwybod os nath o'n neud o'r bwrpas oherwydd doedd o ddim 10 llath i ffwrdd. Dim di gael gymaint o llechi lan, tymor hyn, Alex Ramsey. A gath o'n gynnar armon tymor dwyta. A Correa di bwydo Venables, mae Venables yn gri
Mae wedi gyd yn ardderchog I gadw'r meddiant, mae hwnna'n glyfer gan Kay. Allan o'r Correa, mae Correa. Wel, di ennill cic gornel ac oedd hwnna'n bwyso ymosodol da gan y Bala. Oedd y Bale methu dod lawr digon sydyn I Venables gymryd ar y cyfle cyntaf na gweud. Marius ar y llawr yma'n un efo'r Bale na. Dwi'n nath I fewn I. Dwi'n nath frifo go iawn iddo fo. Bydd o'n oce. Wedi colli wynt. Na, dim di weld pam. Rwan, hwnna dim ond gyffreddiad gwell ganddo fo, a yn syth, oedd o'n canol o gol, doedd. Ni weld yma'n un bydd yn ddigwydd i'r Mario Tfechon. Mae Correa, Dwi'n teimlo dy boen di. Croeso nôl I bêl-droed, byw. Spittle mewn i'r cwrt allan hi eto. Mae gan Spittle eto. Ydy am fod yn feiddgar. Ond mae Kay di cael un ymdrech at y gol. Hwna, bêl fach hyfryd at Will Evans. Gorfod arni hi ganddo fo. Ond y pas fach gan Kieran Smith allan at Evans oedd hi'n sydyn. Ac Kieran Smith, ond ni'n byd disgwyl I weld o'n chwarae, Malcolm. Da ni wedi cael Will Evans yma'n un dyna efo croesiad sal, a mae'n ti sôn am Kieran Smith, ti'n ollol iawn, pam mae o'n y tîm, ti'n ofyn, da ni'n gwybod pam mwan, oedd o ddim yn fod y gwahaniaeth, da sôn am da eiliad. A mae Bala. Dyn nhw'n swil yn y munud agoriadol, mae hynny'n sicr. Ac petai chi yn gorfod dewis pwys di bod fwyaf positif, fwyaf ymosodol, oeddech chi'n deud o bosib ar ymwelwyr. Dyn nhw ddim yn mynd I adael y Seintiau nhw I chwarae allan o'r cefn. Dyna di'r negas. Hwn di Kieran Smith. Leo Smith oedd hwnna. Shannon at Kay. At Kieran Smith. Diolch di chwarae mis Hydfer. Diolch yn edrych felly mae'n mynd y holl ffordd. Bydde di bod yn gol gampus. Nath o bopeth yn iawn fydd o'n siomedig efo'r ergyd ola. Wel, ti'n gwybod be, amrediad ganddo fo. Mae mond yn y tîm yn camgymeriad. Oni fydde hi'n eironig pe bai'r camgymeriad yn golygu bod dyn o ddim I fod I chwarae di sgorio gol gystal o honna. Oeddech chi'n mynd I ofyn fi beth y gwahaniaeth os oes a Leslie I chwarae, fod I chwarae. Wel, hynna y gwahaniaeth. Kieran Smith yn mynd I rhedeg heibio bobl, Cymru bobl ar o ganol y cae. Mae Leslie mwy yn eistedd, yn gwarchod, yn mwy cadar yn y dacl ella, yn sbwylio symudiadau a llif chwarae. Honna pas dda mewn at Leo Smith. Leo Smith arbediad da iawn gan Ramsey. A mae Smith, mae gynno fo'r ddawn yn does I symud bron yn ddisymwth I mewn i'r lle ac o gynno fo gymaint o le. Ti'n iawn I ffendio bolchad clyfar ydi un. Just yn gwybod pa bryd I redag I mewn i'r cwrs gosbi. Mae'n neud I beth gywir. A fysa fo ddim wedi codi'r bel I pi bach dros y golwr ne ffeindio y gornel yn well cadw I lawr. Hwna'r hi agos at Paul Harrison. Ond mae'r ddau golwr di llosgi fysydd yn barod yn y munud agoriadol yma. Do, ond efo Leo Smith. Y ddau Smith sydd wedi cael y cyfleon gorau, de. Sydd wedi cael Leo Smith. Sydd wedi cadw hwnna lawr, illa sydd wedi sgorio, ond hefyd codi dros y golwr. Da ni'n gweld rhediad Kieran Smith o'n dipyn. Rawt lle eto, da ni'n sôn gymaint amdano fo ar hyn o bryd. Astles. Mae chi chwaraewr sydd wedi cael gwahaniaeth i'r Seintiau Newydd, Astles. Mae wedi rhoi cadernid amddiffynol diamheuol iddyn nhw. Rosgros, wedi bod yn dawel hyd yn hyn, tawel iawn. Na, mae honna yn gyfforddus I Price I ganol y cae. Smith arall, Sean Smith, chwilio am Will Evans, Spender am yna ryw olwg gyfarwydd yn does, Spender a Mariat yn gefnwyr, ond dyma waith Kieran Smith. Wel, hyn y ti'n weld, de, y well nesa Steve Leslie ar y cae. Mae'n mynd I cymryd pobl ar, mae'n mynd I tynnu pobl allan o'i safle. A wedyn unwaith mae'n ei droed chwith o ti'n meddwl, oce, ffeindio gornel, gynnwch chi ryw eiliad bach o amser. Na, ia, mae yna bloc i'r postyn bellach, felly mae'n goro mynd i'r postyn cyntaf. Ond dim digon o bwer tu ôl fi. A hynny braidd yn fler, hwyr maeddiant yn syth nôl. I'r Seintiau mae gan Shannon, a mae Shannon at Kay.
A mae ddiddorol, mae Shannon a Kay yn effeithiol yn amddiffynol yng nghanol cae. Mae Routledge yn un fath i'r Seintiau. Ac ar hyn o bryd, di Will Evans ddim yn cael llawer o hwyl yn erbyn Spender. Wel, be sy'n digwydd yn y gema tymor hyn yn ebyn y Bala a'r Seintiau Newydd ydi, mae Will Evans yn stopio Spender ddod allan o'na. Fe trwy ddweud, da ni'n gweld Spender yn ymosod a ymuno ar chwarae lawr o dde. Mae Corea yn stopio Marriott i lawr ochr chwith ddod allan i ymuno ar chwarae. Dyna fe, mae'r Bala yn neud lot gwell na blynyddoedd cyn hon. A dyna chi y meddiant sy'n dangos nad meddiant ydi popeth ynde. Achos yn sicr ydych chi'n dweud bod y Bala wedi cael mwy na'i siar o'r gêm yma. Ond dyna mae'r Seintiau'n ei wneud ynde. Maen nhw yn cadw'r meddiant, ond mae'r Bala wedi bod yn effeithiol o ystyried faint o feddiant sydd wedi bod. Shannon, ond y braidd yn llac. Leo Smith. Sislevic. Hapus i herio Price yn ei sgidiau pinc yn glynu at y dasg. Ia, yn Shannon yn gweiddiad efo doedd. Deitho fo'n mynd, godfoda fo i fynd i lawr i'r chwith, gyfrod, peid a gadlodd o tu mewn i yma, ond dwi yma. Felly jyst yn gwarchod o bod tro. Gret o siarad gan Shannon. Marriott. Kieran Smith. Wel, y feddwl bod hwn i fod i gychwyn y gêm ar y fainc. Mae o'n llawn bywyd. Ond dyma oedd cyfle'r Smith arall. Ia, Pel Spender yn campus. Nath o gymryd i ar ei gyffredau cyntaf mewn gorfod, neu mae'n mynd i fod yn ongl tynnach na hon hydnod. Mae ystod gadael hwnna fynd, fedrith o ddim, mae'n cymryd i'r amser iawn, un symudiad a draws y golwr, a dwi'n just meddwl, so'n cadw'n ar y llawr, ella sef ydy'n ti'n anoddach i'r amsi. Mae chwarter awr o gêm gystadleol iawn wedi chwarae. Chwarter awr o groeso nôl i uwch gyngor Cymru ar ôl y 10 wythnos o seibiant. Da ni angen gêm o safon, a da ni'n cael un. Redmond allan i'r asgell. So ddim cam sefyll fanne, ac Robles yn gorfodi Ramsey i ddangos bod yn effro, a mi oedd Ramsey yn effro i fod yn 10. Wel, dwi'n edrych ar Pete a Spitzel fel partneriad yma na. Mae Spitzel yn cadw Robles ar... Dydw i ddim yn cam sefyll, mae Pete yn gorfod... Wel, Carlamid oedd just i gael y droed i fewn i wneud y bloc oherwydd o Spitzel di aros. Mae rai chdi, os di un symud i fyny, mae'r llall yn gwrdd bod mo'n llinell efo chdi. No te, pwy sy'n gorau cadw llygad ar y cawr Astles. A mae Hudson yn y fel rhyw bonus bach iddyn nhw hefyd. Mewn â hi. Ac i fod yn 10. Venables, sydd wedi bod yn dawel. Yno yn gwneud y gwaith amddiffynol. Ond peth peryg ydi disgrifio hwn yn dawel. Bydd o'n hapus? Mae'r ddau dyn wedi cael hanner cyfleon yn barod. Da ni'n gwybod maen nhw mor fygythiol yn ymosodol oherwydd y golia. Mae'r ddau dyn wedi sgorio tymor hyn. Mae yna golia yn ni, mae'n gêm o safon. Mae'n rhaid i cadw llygad ar y brwydr unigolion allan yna. Ti'n edrych ar Ce efo Leo Smith. Ydy o'n cadw llygad arno fo. Mae Leo Smith i golli fo'n y 5 munud dwytha yma. Ti'n edrych ar Venables efo Hudson. Corea yn chwilio am Venables. Mae gan Kay. Spittle. Shannon oedd hwnna. Ie, pan mae... Ydych chi'n tasgu oddi ar Corea, ydych chi'n gwybod bod chi wedi tasgu oddi ar Corea, mae hwn yn gawr o ddyn. Maen nhw wedi bod yn bawnsio oddi wrtho fo yn ymarfer, meddwl Colin Caton yn y mis dwytha fa. Mae wedi bod ar dan. Ia, un gol fel sydd wedi cael mewn 9 gêm wedi cael yn Cymru. Ond mae yna fwy ddod. A oedd o'n edrych bod o'n i setlo well rwan. Nes dechrau'r tymor. Sislevic. Chwilio am y cyfle groesi wedi gyn dda iawn i gael ei mewn i'r cwrt. Ar ergyd yn y diwedd gan Redmond. Arbediad campus honna. Mae honna yn mynd i mewn i'r gornel. Mae Ramsey
darllen i dipyn bach a mynd y ffordd cywir. Wych. Consistevich heibio Price. Dwi'n just edrych ar Ramsey a Sean Smith ffwr un. Dwi'n meddwl mae Ramsey gath i law iddi. Ond o Smith Sean fawr ac ofyn. Marriott i gymryd y gic gornel. Unwaith eto mae Astles i fyny. Mae o'n mynd amdani hi. Mae yn gic rhywun. Mae Spitzel di just mynd drwad ar y dacl yna ar Redmond. A mae Redmond yn holi. Efo'r Benelli, mae'n wirion Spitzel i wneud cic mor agos i'r gwrs Cosby ar gol a hynna. Mae'n mynd oddi wrth y gol, felly just gyrra fo oddi wrth y gol i dod mwy. Hynny yw, mae'r Bala yn gallu bod yn gorfforol, a maen nhw yn dîm sy'n gallu rhwystro tîm arall a chwarae drwy fod yn gorfforol. Ond wrth i Ysgol siarad efo Greg Draper, sy'n wastad ar gael wrth gwrs. Weithiau mae'r Bala'n ildio gormod o giciau rhydd, a maen nhw'n talu'r pris. A bod gennych chi Leo Smith a Marriott sy'n gallu rhoi'r gwasanaeth. Da chi'n gwybod pam y gallen nhw dalu'r pris. William Hudson. Shannon sy'n clirio. Dim ond at Routledge. Routledge mewn, Smith gafodd y peniad. Marriott, derbyn gan Spender. A da chi rhyw deimlo o wrando ar y chwaraewyr. Mae'r Seintiau rhyw deimlo falle dyma yn cyfle ni. Dyma ni yn dechrau cael gafel ar war y gêm yma. Mae Sislevich di newid asgell, chwilio am Robles. Cyfle i Will Evans dod â hi. Venables am gyffyrddiad ar bêl yn glynu at ei ddoed, a mae Kieran Smith efo fo. Ond oedd hwnna yn sgil gan Venables. Dan bwysau. Dangos i brofiad. Just y cyffyrddiad cyntaf yna o'r awyr oedd i wynebu union lle ddo angen i osod i'r ail gyffyrddiad iddo tu fewn i ddyn. Mae peniad Astles di mynd syth at Will Evans. Efo'n dilyn i mewn, dwi'n licio hynna. Pan dwi dal efo'r ergyd Will Evans yn mynd i mewn yma. Mae Chris Venables a Coria just ar i sodla. Nos Fawrth gyda llaw, mae ganddo ni gêm fyw i chi y Bari yn ebyn Pen y Bont ar Gwefan ni. Yr bêl gan Rosgro fan hyn. Mike Davies a Gwenan Harris fydd efo ni bryd hynny. Mae'r bêl gan... Redmond oedd o. Y bêl gan Routledge. A mae Spender yn canfod Sislevich. A mae Sislevich di aros yn dydi. A mae di cael y lle a mae di canfod Leo Smith. Nôl eto Sislevich sydd wedi symud a di ymgartrefi ar yr asgell dde nawr. Spender eto yn hytrach. Routledge oedd hwnna. A mae wedi cael ei chipio gan Will Evans. Venables o'i flaen, a mae angen pas dda yn brysgamil ar y canol. Mae Shannon, mae'r bêl i'w lwybr o, mae'n bêl ardderchog o cyffyrddiad Shannon yn sal. Oedd wedi gydhediad campus, mae'r rhai deud, ond am gyffyrddiad trwm. Wel, ti'n gwybod be gwrth ymosodiad oedd wrth gwrs mae Seintiau wedi bod ar garlam efo'i meddiant y fan ar rwan, ond Will Evans yn gipio bel o'r wrth Spender, wedyn lawr y chwith, yn lle nid Venables i lawr o Channel, mae'n mynd am y bel anodd, mae'n cyrraedd y bel anodd, er mae Shannon yna, ond y cyffyrddiad yn mynd oddi wrtho a Seithi Harrison. Bêl gan Hudson. Wel, oedd hwnna yn gyfle da iawn, ac fel oedd Malcolm yn awgrymu, y gwrth ymosodiad oedd y cyfle di Shannon erioed i sgorio yn uwch gyngrair Cymru. Ac falle bod ni wedi gweld fanna pam. Da ni hanner ffordd, drwy hanner cynta. O'n i'n mynd i ddeud yn y gêm croeso nôl, ond fe gawson ni ddarllediad o'r gêm rhwng y Dre Newydd a Pen y Bont nos Fawrth. A fel na fydd hi ar sgorio, bydd na un gêm ar ôl y llall wrth ni ddal i fyny ac wrth i'r cyngrair ddal i fyny. A mae'r holl goliau ar yn cyfri Twitter ni. Bob gol, dyna lle gewch chi gweld nhw.
Leo Smith. Spender yn galw ac yn derbyn. Ti'n ti dan bwysau gymaint fan hyn. Mae hwnna bas hyfryd. Nawr te, Rosgro sydd wedi bod yn dawel am arwyn y tîr oedd yn temtio ffawd. Ac oedd hwnna'n ergyd ar ferchog. Nawr te, hwnna gam sefyll. Spender oedd i fewn. Ac ergyd gyntaf gan Robles yn rhoi'r cyfle iddo fo. Oedd wedi mynd rhy gynnar. Dwi dal i disgwyl Ramsey. Cadw hwnna'n saff yn ei dwylo. Ia, bydd eich ddim yn ergyd yn y gornel, ond mae'n darllen i. Mae'n darllen i. Pam mae'n mynd yn un cam. Ysfia. Fi dyle fo wneud y well na'n Ramsey, mae'n gwybod yn iawn. A mae o'n cael lwc ar ei ochr. Mae'r Bala'n cael lwc ar ei ochr. Oherwydd mae Spender yn cam sefyll. Nath o ddilyn i fewn. Na, dim yn unig dilyn mewn. Nath o'i corffen hi'n dda, yndo. Oedd i fod yn deg. Oedd o'n gwrdd codi bel drosodd oedd. I fod yn deg ar tîm y rheoli sy'n ar y maes, y tîm dyfarnu. Mi oedd o'n cam sefyll. Mae'n i weld y dacl yma ar ochr y cae gan Sislevic. Llawer yn ni. Ond y gic yn y cefn dwi'n meddwl ar ei achosi'r ffrau. Rhyw grafiad bach. Ond Gwen ar wyneb Iwan Griffith, a mae hynny'n aml iawn yn tawelu yn Blw Storm, yn dydi. Wel, hyd yn hyn. Do'n di wneud i byd yn anghywir ar gadael y gêm mynd. Mae'n rhyw lif iddi does. Spittle yn chwilio am Venables. Hudson. Correa. Mae Cade i chwarae'n dda. Gyda chi beniad clyfer gan Marriott. Sut ffindiodd o Sislevic fan am i nath o? Dim llosedd. Colin Cage yn cael gael sydyn o Robles ar y llawr. Bydd wedi trio cael cyn cryf. Oedd efo'r Bala dweud. Wel, symud i'r Seintiau o'r Bala ha diwetha. Ti'n bod, na i chdi ddeud am chwarter awr, oedd y Seintiau Newydd wedi codi tempo'r gêm yma, di newid ger. Hwna bas dda iawn gan Smith. Pa wedi sgwyd basio nôl, wedi cael bod Will Evans. Hwna'n sal gan Will Evans, o bydd bod Venables yn y cwrt yn aros am y bel na tu ôl ran ddiffyn. Does am esgus, does am pwysau ar Will, a mae'n mynd i pasio well na hynny. Robles at Sislevic. Mae Rosgro yn y canol yn aros am y gwasanaeth. Mae'n nôl at Robles. A'n lwcus. A mae Robles, da chi'n synhwyron dod fwy mewn i'r gêm yn dydi. Routledge at Leo Smith. Astles. Sislevic. Ac unwaith eto, rhyw gyfnod o'r Seintiau'n gwasgu. A maen nhw yn mynd i fod yn teimlo bod nhw angen gwneud rhywbeth efo'r gwasanaeth yma. A honna dod mewn gan Redmond. Ac gol fyddi. Wel, iawn nhw dal yn pwysau fan hyn. Ydy Bala'n yn digon agos i Seintiau Newydd ar y funud. Wel, da ni'n gwybod am y cyffyrddiad cyntaf dyn yma. Wel, o honna. A ti'n edrych go iawn dyn, faint o gael mae o'n gweithio. Oce, mae hynna'n naturiol efo, ond mae o'n igon ffit i redag y Sianeli, dal i fod yn 35-36 oed yn sgorio'r goliau yn wneud. Bel na dros di ysbryd, cadw'r lygad arno fo. Cadw'r lygad, wedyn mae'r cyffyrddiad yn gosod ti am yr ail cyffyrddiad i fynd â'i ti mewn i ddyn. Tyd y blaen, Colin, mae well gêm na hynny. Fel gan Astles. Redmond. Sislevic. Spittle.
Venables. Wel, da ni 28 munud I mewn I gêm gyntaf. Adam Rosgro, be newch chi o'r 28 munud mae wedi gael Ockham? Wel, dwi bod tro'n edrych fel ymosodwr. Faint o gyfleon mae wedi creu iddo fo'i hun. Faint o gyfleon mae wedi gael yn y tîm. Faint o groesiadau mae wedi gael. Redmond yn ei chipio hi. A dyma fo ar y gair! Dyna'r amlyca mae wedi bod. Ac o'i safon o a'r cyffros wedi bod a'r sôn amdano fo, ddyle honna wedi bod yng nghefn yr hwyd. Ac am y pres mae wedi dal amdano fo hefyd. O'n i'n mynd i deud hynny. Wel, ti'n gwybod ar diwedd y dydd, de. Mae wedi gwneud y beth cywir yma na. Mae wedi... Oce, I fan fan hyn, wan de. A fysa dwi'n medru just cymryd cyffordd cyntaf na a draws yr amddiffynwr. Wedyn, mae'n fynd iddo fo sy'n tynnu fi lawr. O leia, wedyn mae'n symud y bel yn y diwedd I gael yr ergyd I fewn. Ond mae wedi mynd am pwer. Da ni wedi gweld gymaint o golio efo pwer. Mae'n dwi wedi gweld Rosgo yn pasio'r bel i'r gornel. Dydy o ddim. Pwer ydy'w gêm o. Dydy o ddim di wneud llawer fel arall yn y gêm, di dal y bel I fyny, dydy chwarae wedi mewn i'r gêm. Di wneud y bas bach rwan I rywun arall naddo. Hwna di'r ergyd cyntaf iddo fo gael. Felly, neud distaw I fyny rwan. Chwarae hyfryd allan o'r amddiffyn gan y Seintiau Newydd. Venables a Sislovic, a mae Venables di hennill un ddewr ac yn deg ac yn gadarn. Smith, a mae bagliad bach gan Smith ar Blaine Hudson. Sislovic yn anhapus. Wel, am y rhywbeth. Ie, eisiau'r fantais. Cael cymryd y fantais yn sydyn efo cymryd y cic rhydd sydyn oedden nhw, de. Ond, ti'n bod dros y blynyddoedd, mae yna dîm ma, sa Bala fa ma, 2-3 blynedd yn ôl, so nhw wedi mynd ar ei hôl I byn nhw am y siwra, a ti'n bod, eich sa nhw wedi plygu pennau lawr, a wedyn colli'r gêm yn hawdd, ond dyddiau yma, dydy tîm ma ddim gymaint o ofn I ddod I fan hyn, bod y record tymor hyn yn wahanol. Sislovic. Routledge. Spender. Oedd yn bas hyfryd nôl mewn ac Routledge. Kieran Smith efo fo. Ac oedd Routledge eisiau mwy na chit gornel. Oedd. Oedd o chwarae amdani, rhediad campus gan Routledge, na ddeud hynna. Mae o'n cael I hyn I mewn i'r cosbi na efo'r amseriad perffaith. Smith yn llithro I mewn, mae o'n ymroi i'r dacl. A Smith di chwarae'n dda, dydi? Do, mae o wedi chwarae'n dda. Just yn y bel I ffwr I neddw I weithiau, ond yna mi ffynol mae dyn ni'n oce. Be mae angen neud pan mae'n cael y bel, de? Mae rai fod edag efo'i. Marriott. Ac waith da gan Ramsey. Ac ysdych chi wastad fel golwr yn teimlo dan bwysau pan mae Hudson ag Astles yn hithio tuag ato chi. A fe Ramsey yn cael dipyn o hyder o honna ar ôl y llithriad nath bron arwain at gol I Spender. Un peth, de, na ddeud am Kieran Smith ydy. Sam llawer o chwaraewyr yn uwch gyngor Cymru sy'n mwy ffit ar dyn yma. Mae o'n medru rhedag I Gymru. A mae ar rhedeg, clwb rhedeg yn ardal Caer. Mae o'n gri iawn hefyd yn dydi. Mae'n cuddiad y bel. Dyma'n hogyn talan y byd. Ond be mae'n neud ydy, I gorff rhwng yr amddiffynwr, neu pwy bynnag mae'n chwarae yn y byd ar bel. Felly mae'n enw dan I fel law. A fydd y Seintiau ni gofio fo, I beniad o yn ennill Cwpan Cymru, yn ei herbyn o Sislovic. Mae Sislovic wedi gweithio'n galed, a mae Robles wedi bod fwy mewn i'r gêm. Deud y gwir, bydda ambell I chwarae'r wedi chwarae'n dda. Spittle. Correa. Venables. Correa wedi deud digon eto I fi. Mae dal efo fod lot cryfach a Marriott a dal I dir. Felly dwi'n mynd gorau neidio efo bel dal do dir a cael y bel na ar ei frest. Spender at Sislovic. Y bel yn chwilio am y Robles. Marriott. Redmond. Sbiwch pwy sy'n ôl eto. Kieran Smith. Sy'n hollol iawn.
Ie, da chi'n sôn am Corea, hynny mae Henry Jones yn chwarae yn y weithiau. Di hwnna rhyw safle sy'n bach o gyr pen i Colin Caton? Mae yn, herwydd. Mae'n rhaid i dal i gwestiynu pam di Henry ddim yn y tîm wrth gwrs ydi o, efo yr un agwedd a pawb arall. Ond mae'n rhaid i brynu mewn i syniadau ac ti'n bod be mae y reolwr yn gofyn chdi wneud a mae Corea, mae'n rhaid i neu amser iddo fo setlo, rhaid, ond faint o amser, 1 gol mewn 9 gêm. Dwi'n jyst disgwyl mwy ganddo fo oherwydd mae o'n fachgen mor gryg, corfforol, cyflym. So mae'n mynd i cael cymaint o ddylanwad ar y gêm. A thodau hennill yn dda gan Leo Smith, di canfod Sislevich yma Smith. Wel, di dal i redeg. Neud digon, jyst i gael y peniad yn ôl i'r golwr. Da ni di sôn mwy am y chwaraewyr cystadleuol yng nghanol y cae yn dod. Bobl fatha Shannon a Kay a Routledge yn hytrach na'r chwaraewyr mwy llachar yng nghanol cae. Dy Leo Smith ti'n sôn am. Wrth gwrs, a da ni Redmond. Oherwydd mae'n gul yna, efo gymaint o chwaraewyr, mae'n rhaid i fod yn glefar. Pa bryd ti'n ffeindio'r ongl, pa bryd ti'n ffeindio'r bocad, pa bryd ti'n aros ar dod un weithiau, jyst i chwarae 1-2, pa bryd ti eisiau'r bel yn derbyn y bel efo'r redag efo'i. Mae'n un o'r gem yna, ti angen newid ganol cae i redag efo'r bel. Mae gynnu Kieran Smith yr ansawdd i wneud hynny. Mae gynnu chi Leo Smith i wneud o'r Seintiau Newydd. A dyn nhw yn mynd i gael moment lle maen nhw'n gwneud bad disgled i agor drws yr amddiffyn i'w tîma. Hudson at Spender. Hudson sgorio fi gol gyntaf i'r Seintiau yn erbyn y Bala. A Routledge sy'n chwarae chydig bach o flaen y 4 cefn yn dydi. Robles at Leo Smith. Hudson. Pam ddim, mynd amdani. Ac yr chwaraeon heno gyda llaw, y gweilch yn erbyn y dreigiau, yn fyw ar S4C am 7:15. Hynny ar ôl y newyddion. Heno ar S4C. Ac fe fydd y newyddion chwaraeon o'n i ddeud. Abertawe di ennill gol cic o'r smotyn 7 munud mewn i amser ychwanegol. Caerdydd yn cael gêm gyfartal neithio'r ddi-sgôr. Os na bennawd i ddod o'r gêm yma. Y Casnewydd Ciro draw yma, oedd i Catre hefyd. Okay. Venables. Will Evans. Cyn ffysedd. Redmond, mae honna'n drosedd. A mae yna bwcyn. Carden Felen. Ac Shannon sydd wedi bod yn brysur. Ia, a Redmond. Hwn di gyntaf ganddo fo. Ti'n be? Mae e'n stopio Redmond i fi bach yn dion. Mae Shannon yn gyflymach na Redmond i ddechrau. Dwi'n mynd rhaid iddo wneud llawer. Nath o'n llawer. Oedd y ddau nhw'n gafal ni gilydd. Carden Melin. A dydyn ni wedi troseddu cyn hynny. Dwi'n mynd cofyn unwaith mae wedi wneud, allan fod wedi cael rhybudd am y gyntaf neu rhywbeth gan Iwan. Farnwr. Astles yn dangos pam mae'n neud chwaraewr creadigol yng nghanol cae ydi o. Efo faint o goliau mae'r ddau dîm yma'n sgorio yn y gyngrair. Ti'n meddwl mae'n di-sgor yma? Ond dyna'r gwahaniaeth hefyd wrth gwrs. Rhwng y Seintiau a Ceyconna. Mae'r ddau dîm yma yn sgorio, mae'r Seintiau bobl bach. Mae nhw'n sgorio, mae gan Kay. Wel, mae'r hael na yn danchwan dydy. A mewn ychydig eiliadau, bydd ar olygfa o didog yna wedi diflannu tu ôl y coed yma'r neuadd y parc. Yn y 10 munud ola o hanner cyntaf cystadleuol iawn. A mae yna gyfnodau pan mae'r chwarae wedi bod mor llachar o'r hael. Okay. William Venables. Corea. Cweit yn cael ei bwydo gan Shannon.
Cyrrea mewn yn galed. A chwarae teg i'r dyfarnwr yn gwbl gywir. Mae'n gadael I bopeth allo fynd. Oedd honno gan Price yn ormod. Wel, oedd y gyntaf gan Corea, o'n i'n meddwl, wow, eitha cicryd, ond na, yr un gath y dyfarnwr dynnu I fyny amdano oherwydd, oedd oedd ti bach yn hwyrach. Robles a Flawr. Hwna weld yn iawn. Astles. Pwy bydd hapusau, Malcolm? Wel, cyn y gêm, ti'n gwybod, mae Colin Caton, mae dîm o'n gwybod, hei, da ni'n gwybod da ni'n mynd I gorfod ildio lot o'r meddiant heno. Ond, da ni'n mynd I trio setio trap I Seintiau Newydd, I swgio nhw ar I pibach neu, I dynnu nhw I fewn, a wedyn I daro nhw efo gwrthymosodiad. Dyna be maen nhw'n drio wneud. I fyny rwan, I fi, maen nhw wedi bod dipyn bach cam ar ôl I, dim yn gwyneb ar Seintiau Newydd, mae Seintiau Newydd wedi cael gormod o ffordd I hunan yn pasio'r bel o gwmpas, ond yn ara bach, ti'n gweld y Bala'n dod yn ôl I mewn iddi. Shannon. Sbiwch eto. Routledge ar ei ôl, mae wedi gweithio mor galed, mae Bale wedi cyrraedd Cyrrea. Cyrrea troi! Oedd o'n grif yna, oedd yna dynnu ar ei grisod, oedd o'n poeni dim arno fo. A mi gafodd o chwip o ergyd, ond oedd yn syth at y golwr. Ie, a Caton yn annog Cyrrea, dwi eisiau mwy o hynny. Go iawn, a Shannon yn wedi rhedeg milltir roedd prawn ma'n barod, edrych ar y bel na fewn. Ydy Astles ddim yn dda yn hyn. Mae Cyrrea'n gwybod, mae gynno fi amddiffyn o'r lle, dwi eisiau fo, dwi'n cefn I gol yn dod, 2 gyffyriad, 1 symudiad, ergyd I fewn. Piti oedd yr ongl rydyn iddo I gael y bel na draws y gol. Leo Smith sy'n lawr. Ac dyma oedd achos hynny. Ie, Will Evans ath mewn arno fo. Oedd o weld yn iawn. Di weithiau pan ti'n dod ar draws oedd yma rhyw dead leg neu rhywbeth, ti'n cael jyst rhyw gysylltiad. A ni fydd dim y ffordd ma'n lanio ydi o, y cysylltiad, y dacl ydi. Da ni'n di sôn gormod am hwn, ond da chi yn gwneud y pwynt, mae o'n gwneud y gwaith caib ar haw yn erbyn Spender. Faint o goliad, mae Spender a Marriott yn greu bob blwyddyn. Mae Corea a mae Will Evans efo 2 swydd heno. Ia I stopio nhw, fel maen nhw wedi gwneud tymor un yn barod. Ond hefyd, pan mae Bala'n curo'r bel, mae rai nhw wrth ymosod. Mi fydd Leo Smith yn ei ôl, dim ymheuaeth am hynny. Ie, wel mae gan hwn 10 o goliau. Fysa hynny'n ei wneud o'n brif sgoriwr, rhan fwyaf dimau fysa. Ond mae gyda fo Chris Venables yn ei dim o. A mae gan hwnnw 15, ond mae Will Evans yn creu hefyd yn dydi. Yndi mae o'n. Ti'n gwybod fe mwyn hefyd? Mae'r 4 allan o'r 5 prif sgoriwr dwi'n ar y cae. Heno. Oedd Smith. Chydig bach yn lwcus fan'na. Ia, pan da chi'n ystyried gymaint o sgorwyr sy yma a'r chwaraewr dryta yn hanes y Seintiau arwain y llinell flaen i'r nhw, ac wrth gwrs mae fi sgor. A'r 2 dîm sydd wedi sgorio mwy o neb yn yr gyngor tymor hyn. Wrth gwrs, mae fi sgor. Ydy nhw wedi bod... Ydy'r gap ma o'r 7 wsos mae wedi bod yn ormod, ti'n meddwl? Wedi bod di anghofio lle mae'r gol, dwi'n meddwl. Mae'n ddiddorol, ydy, maen nhw'n deud bod y 3 tîm ar y brig, maen nhw wedi bod yn cael dal I ymarfer yn gyson, ond mae hyd yn y 2 dim yma di gwella fel mae'r gêm di mynd yn ei flaen, yn dydyn? Do, hei, does a ddim ffitrwydd fel gêm ffitrwydd. Ti'n meddwl, yn gystadleuol fel hyn. Ac oeddech chi'n gwybod bod hon yn mynd I fod yn gystadleuol, a bod rhaid chi fod, byddech chi ddim ar Dora 20 munud cyntaf illa, ond ti'n dod mewn iddi, wedyn ti'n pasio'r barrier poen na, sy'n licio fel chwaraewr ansar yna, ti'n dod I lefel lle ti fod. Wel, ar hyn o bryd, mae'r Bala wedi llwyddo I wneud rhywbeth sy'n anodd iawn yma nedd y parc, a hynny di'r hwystro y Seintiau I sgorio yn yr hanner cyntaf. Hudson.
Mae yna dal amser i wneud hynny. Mae Hudson at un o chwaraewyr gorau'r hanner Routledge. Mae wedi bod mor brysur. Hwnna'n bas heriol. A dwi'n yn siŵr bod rhaid i Will Evans wneud hynny, ond gathaf help gan neb. Ond y neb o'i gwmpas o. Oedd gen fo fwy amser. Dyna di un o gwendid Ramsey yn y gol i fi. Right, yeah. Mae o'n dal i edrych ar y dyn sy'n croesi'r bel, a dim ar draws i gol i ni help. I ni help a siarad efo fo, a neud rhyw fath o gyngor. A tasa hon yn arwydd at gol. Fysa Will Evans yn flin iawn bod wedi ildio'r gornel yn ag heb gael unrhyw gymorth. Y bel gan Mariet. Hanner dyrnad o mae'n effeithiol. Astles yn ei cholli Will Evans, mae gan Shannon. Mewn i'r funud ola o'r 45. Fi'n am llawer amser ychwanegol dybio i. Mae wedi bod yn gêm sydd wedi llifo. Just Leo Smith ar y llaw, dwi'n meddwl rhyw munud fe na, dwi'n meddwl. Shannon. Correa. A mae o'n lob llaw, dim amheuaeth am hynny, mae'n gry. Sislovic. Spender. Nôl at Hudson. A Hudson at Astles. Os un troiad bach, mae hwnna'n hyfryd gan Routledge at Robles. A Robles ar ei droed chwith. Chwilio am Routledge. Gwych gan Routledge. Mae o wedi dod i fewn efo rhyw fflachia bach arbennig o safon. Mariet, da ni dy funud ychwanegol, un funud amser ychwanegol. Teniad pwysig allan. Ac yn y diwedd, yr ergyd gan Spender. Ac Ramsey lawr yn ddiolchgar. Sam llawer o bwer yn ni, ond mae'n cadw i lawr chwarae teg Spender. Mae'n bounsio, ac yn y fi yw deimlad am Ramsey bod yn ddiolchgar hwnna eto. Ac yna chwaraewyr y Seintiau Newydd yna. Redmond chwilio am Roscoe. Dydydd eto. Ydy rhywun yn amer i'w ansicrwydd yn y golwr Ramsey. Wel, mae'n ddi-sgor, ond mae wedi bod yn gystadleuol. Leo Smith wedi cael un cyfle da, fo sydd wedi bod agosau bosib Kieran Smith i'r ymwelwyr mewn gêm lle mae'r ymwelwyr wedi bygwth. Mae'r Seintiau wedi cael mwy o feddiant. Digon i drafod, a mi gewn ni drafod y cyfan pan dewch chi nôl ato ni ar ôl yr egwyl. Mae hon yn mynd i gyrraedd y brig.
Mae hi wedi drilio honna i'r gornel uchaf. Y Seintiau Newydd ar y brig yn uwch gyngor Cymru JD, ond yn gyfartal o ran pwyntiau gyda'r pencampwyr Ceycona, a mae'n gyfartal yn erbyn y Bala hefyd, di-sgôr. Ar ystadegau o blaid y Seintiau Newydd, ymdrechion yn bendant, nhw sydd wedi rheoli'r meddiant. Ond mae'n parhau yn di-sgôr. Cyn chwaraewr canol Cymru, Owain Jones sy'n cadw cwmni i fi. 11 wythnos yn ddiweddarach. Beth am yr hanner cyntaf yna? Dim llawer di newid yr ddau dîm yma? Na, ond hanner difyr dros ben. Dau dîm sy'n chwarae mewn modd yn wahanol iawn. Y Seintiau Newydd yn amlwg yn rheoli'r meddiant, ond dwi'n meddwl bod nhw wedi edrych yn siarp. Bod nhw wedi cael yr un faint o ymdrechion ar y gôl, dwi yn tueddu i feddwl, os mae'r Bala mynd i ennill hon, rhyw smash and grab fyddi, oherwydd mae'r Seintiau'n edrych yn siarp pan maen nhw'n symud ymlaen. Mae'r Bala, ddim bod nhw'n hongian ymlaen, ond ti'n teimlo bod nhw'n amddiffyn am ei bywyda ar y deca, a Ramsey yn y gôl yn cael hanner da iawn. Nath e droi at Owain ar un adeg y gol geidwad, pryd fa hanner amser, oedd e'n trio hanner ffordd dro hanner cyntaf, oedd e'n dangos bod nhw dan bwysau. Mi oedden nhw dan bwysau, maen nhw wedi rheoli hynna'n dda. Be maen nhw'n neud, dwi'n meddwl, ydy defnyddio bob awns o brofiad sydd ganddyn nhw, a mae yna lot o brofiad yn eu tîm nhw. Mae'r hediadau tu ôl yr amddiffyn gan y Seintiau Newydd wedi bod yn bwrpasol, a ddim jyst gen un chwaraewr. Dim Adam Rosgrow sydd yr unig un yn gwneud yr hediadau, maen nhw i gyd yn cymryd i twrn. A da ni'n gweld y cyfleoedd yma. Ti'n gwybod, os ti'n mynd i gael pwynt neu triffwynt yn erbyn y Seintiau Newydd, mae rhaid i'r golgeidwad cael dipyn o gêm. A mae Ramsey wedi cael hanner cyntaf da. Bod y cyfleoedd ma'n dod, maen nhw yn amddiffyn yn dda, jyst bod y Seintiau Newydd ar y deca yn edrych mor fygythiol, yn symud y bel yn gyflym, ac mae wedi bod yn hanner difyr dros ben. Oedd hon yn ddifyr yn gweld Spender y cefnwr den yn rhoi di yn y rhwyd, yr unig gamgymeriad nath Ramsey, ond mi fydd o'n ffodus bod yna ddim gol. A cyfle pryn i'r Rosgro, ni'n mynd i gweld gymaint o hynny ohono? Na, ond gwneud yr hediadau yna, be o'n i'n feddwl yma yna, cyfle i weld i gyflymder, ond nath o'n cweit symud i ffwrdd o'r amddiffynwyr fel sa fod i obeithio dod yn ôl, peidio taro'r targed fysa wedi siomi, ond diolch yn mynd i fod yn ymysodwr sydd yn chwarae rhan mawr yn y gêm. Rhediadau oddi ar y bel ydy prif ran o, dwi'n siŵr bod yna fwy ddod. Cyn i weld cyfleoedd y Bala, unwaith eto, Will Evans di cael yr cyntaf taclus, ni'n gweld Rosgro, Ginto, Met Caerdydd un arall Will Evans, felly mae rhywun fel as sy'n gallu llusgo'r Bala mewn i hon, dim bod nhw allan honni, mae dal yn gyfartal. Mae nhw yn y gêm, a fel ni'n sôn, y profiad sy'n ganddyn nhw, defnyddio'r profiad yna, mae Will Evans yn un o'r, os nad y chwaraewr y tymor hyd yn hyn yn y gyngred i gyd, mae'n cael dipyn o dymor. Felly mae egni fo yn mynd i fod yn bwysig iawn i'r Bala'n symud ymlaen, ond wedyn, unwaith eto, ti angen i dy golgeidwad cael gêm dda, ond hefyd, pan mae'r cyfleoedd yn dod yn erbyn y Seintiau, os ti'n mynd i gael buddigoliaeth, mae rhaid i chdi cymryd y cyfleoedd. A pethau bach fel cyffyrddiad cyntaf Shannon, ddim cweit be ddylia fo fod, mae'n gaddo bod yn dipyn ail hanner. Do, fel sy'n ni Kieran Smith yn cael cyfle, oedd yn bod chwarae. Oedd e'n dipyn o stori ta yna'n digwydd. Cwpl o straeon di bod pnawn ma o uwch gyngor Cymru JD. Dewch chi'n edrych ar hyn ddigwyddodd ar lan y dyfrdwy. Ceycona'n cwrdd ar Dre Newydd. Dre Newydd di ennill nos Fawrth yn erbyn Pen y Bont. A mis yn o'r y blaen, yn y melyn i gyd yn erbyn Ceycona, Fletcher yn taro. Ac am gyfnod, ych chi'n meddwl bydd yna stori fan hyn. Wedyn, digwyddiad mawr arall. Cerdyn Coch yn dilyn, Jamie Insol yn hedfan i mewn. Mae'n edrych yn fler fan Owain. Yndi, mewn wthos, mae Haaland, chwaraewr Dortmund, wedi bod yn y penawdau. Dwi wedi gweld hen dacl Roy Keane yn erbyn i dad o blynyddoedd lawer yn ôl. Doedd ddim cweit mor ddrwg â hynna, ond heiddi Cerdyn Coch. Ond wedyn, cymeriad. Horan yn taro. Horan, bydd y reolwr wrth i fodd yn caru Horan yn y cefn. Ond y chwaraewyr pwysig yma, Wild, Horan. Da chi ar ei holi, lawr i 10 dyn, beth sy'n digwydd wedyn. Dyna lle mae'r cymeriad yn dod, a dyna pam fydd Ceycona, os nad ydyn nhw'n ennill y gyngor tymor yma, mi fydd hi mor agos rhwngthyn nhw ar Seintiau. Pen y Bont hefyd wedi ennill pnawn yma, fe gollio nhw'n y Dre Newydd nos Fawrth, fel o'n i'n sôn, ond maen nhw wedi mynd i'r ffled. Fflenti ar oeddo 13 o chwaraewyr yn y cyfnod, Neil Gibson, ond triffwynt pwysig i Ben y Bont Owain. Pwysig iawn, mae hein yn cael tymor a hanner, oherwydd tymor cynta anodd yn y gyngor, ond aros yna, a wwan maen nhw wedi adeiladu. Mae Rhys Griffiths wedi defnyddio y feirniadaeth mae hein yn mynd i syrthio, mae o wedi defnyddio hynna i wneud yn siŵr bod nhw'n well tymor yma, a maen nhw'n brwydro am y 6 ucha yna.
Dyma fel mae'n sefyll o ran y tabl, a mae'n sôn am yr 6 ucha, felly mae Cynarfon wedi disgyn allan ar ôl ildio gol hwyr i gael gêm gyfartal yn erbyn Aberystwyth. Felly pwynt fydd ynddi, os yw i'n gorffen fel hyn, dyna fel mae'r tabl ma'n adlewyrchu. Felly 1 pwynt ynddi, a mae'n jyst yn atgoffa chi faint mor agos yw i. Eich atgoffa chi hefyd, mae'r gyngred yn rhannu, mae'n y doriad ar ôl 2 gêm ar hugen, felly mae hynny'n dod mewn iddi, ac unwaith eto, y clybiau, mae'n gymaint i chwarae amdano yn y gemau ola yma cyn y toriad. Dwi'n mwyn gweld dim byd yn newid o ran y ddau ucha, mond pa un fydd y gorffen uwch ben y llall. Bob dim arall, mi fydd i newid. Mae yna gymaint o gemau mynd i ddod yn sydyn. Dwi'n meddwl mae'r safleoedd yna mynd i newid wythnos ar ôl wythnos o'r trydydd safle hyd at y diddegfed. Felly mae'n mynd i fod mor ddiddorol. A fel cyn y gêm, Dyl, dwi'n jyst yn falch o fod yma yn gwylio gêm o bêl-droed. Mae fe wrth i fod, a ni wrth i fod bod yma, ni wrth i fod i gael bod nôl, a byddwn ni nôl ar gyfer yr ail hanner. Pan ddewn ni nôl wedi'r egwyl a'r bêl felen gyda llaw, gyda logo'r gyngrair arni yn rhywbeth bach newydd a amolygfa sydd gyda ni uwch ben Cloes Oswallt fan hyn. Dewch nôl ato ni ar gyfer yr ail hanner. Mae yn rhoi 110 y cant iddi heddiw. Mae hi'n bendant wedi gadael ei marc ar y gêm.
Croeso nôl ato ni I groes oswallt. A ni'n sôn bod sgorio nôl. Hynny'n golygu bod yna raglenni drwy gydol yr wythnos nos lun. Hanner awr 5 uchafbwyntiau. Mae'r penwythnos llawn cyntaf yma ers i'r gyngrair ddychwelyd. A cofiwch amdano ni nos Fercher am 10 mwy o sgorio nôl. Sioned Dafydd wedi bod yn siarad gyda Ashley Williams. Ystod yn braf clywed beth sydd gan cyn gapten Cymru I ddweud. Yn gyn chwaraewr erbyn hyn, wrth gwrs, Ashley Williams wedi ymddeol am digon da fe weid ar mwy o sgorio ac ewn ni nôl i'r pwynt sylwebu. Mae'n ddi-sgôr. Ail hanner mawr I ddod fan hyn, nôl â ni, Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch Dylan, dwi'n cofio dyfynu Heather Jones ar raglen sgorio o'r blaen, ond gleath yr hael. Mae di llwyr ddiflannu. Ond gobeithio fydd yna ddisgleirdeb yn dod o gyfeiriad arall, sef y 2 ar 20 sydd ar y maes ar hyn o bryd, a mae'r rheini yr un 2 ar 20 ac oedd cyn yr egwyl, dim newid yn y naill dîm na'r llall. Ac trio pidio colli gêm, dim colli iaith, mae'r 2 dîm yma. Ac i'ch atgoffa chi, y Seintiau di ennill pob un gêm adre, y Bala heb golli un gêm I ffwrdd, y Bala erioed di ennill gêm uwch gyngrair Cymru yma. A mae'r 2 dîm yn llawn sgorwyr. Sislevic at Marriott. A Marriott at Redmond. A Redmond at Hudson. Eto, y Bala'n cadynio tôl i'r bel, just yn rhyw orfodi y Seintiau Newydd I chwarae blin na nhw. Un problem yma na, felly maen nhw'n igon hapus I amddiffyn yn dyfn. A wedyn unwaith maen nhw'n eill y bel, mae'r cyflymdra ganddyn nhw I wrth ymosod. Leo Smith. At I gapten, Marriott. A'r gloed chwith na'n chwilio nôl am Smith. Mae o ar y degos na ti'n ddisgybledig ac yn broffesiynol ac yn ffit, de. Mae'n ei gwadd i'r Seintiau Newydd jyst I gaid I mewn yn dy hanner dy hun, a wedyn maen nhw'n mynd I fod igon sydyn, igon siarp I chwilio. Y mynedd I ddechrau chwilio am y bas nitha na. Y bas sy'n mynd I chwarae rhywun I mewn I sgorio. Bel gan Sislevic, mae Sislevic yn cael ei faglu a da chi'n rhyw deimlo falle y galle Sislevic di aros ar ei draed fanna a di mynd. Dwi'n saff, mae Price yn niw. Mae'n tynnu I goes mae'n sefyll ar, ti'n gwybod? Mae Lucas dim fod o ddim yn cael gardyn melyn, dwi'n meddwl, ond mae Sislevic wedi golli fo. Unwaith, Samo wedi ar sy'n ei draed, mae o'n gyfymach na Price. Mae Samo fewn I cwrs cosbi bysa, felly illa mae wedi brifo hyn. Mae'n ôl ar ei draed, bynnag. Mae'n gyflawan, does, efo'r Samon, efo'r gwasanaeth sy'n gan y dyn yma ar y bel. Gyrmanu hon I fewn. Leo Smith. A pan mae'n chi'r dewis nhw'n Leo Smith a Marriott I roi'r ciciau gosod ma mewn. Seintiau Newydd yn neud ar y golwr ar Ramsey mae'n cyrraedd allan rwan. Bydd angen cadw llygad ar Rosgro. Di mynd ar yw ddi hyd at Ramsey wedyn, di symud allan. Ac yr oedi ydy eich bod y mir yn styfnig. Shannon a Correa. A rhywbryd, mi ddaw y gic. A pan ddothi, oedd hi'n werth aros amdani. A fydd Smith chydig bach yn siomedig efo'r gwasanaeth yna. Ie, mae'n rhaid ti, mae'n reol ers bod chdi'n bachgen ifanc. Rhaid ti methu'r dyn cynta na. Ond ni'n sôn nad oedd y Bala rioed I ennill yma. Ac ateb Colin Kitson i'r cwestiwn hwnnw oedd, oes gyda ni mae record orau yn y parc? Ond un ffordd o'r hoeddi. Smith. Record ddim yn gret yn neuadd y parc. Wel, Colin, ti a'i dweud si, meddwl nhw'n... Ond ar hyn o bryd, wel, o'n i'n di awgrymu. Mae hwnna'n llac. Creu problemau I hunin. Ac ar hyn o bryd, di Smith ddim yn cael y dechrau gorau. I'r ail hanner. Mae'n chwaraew fydd chi'n dibynnu gyda bob eiliad I y Bala tymor hyn. Maen nhw'n mynd I chwarae yn y sydyn ella.
Mae rhaid ti fod ar deffrod y draed fan hyn efo'r Seintiau, maen nhw mor berig. 6 cic gornel i'r Seintiau, dim ond 1 i'r Bala. A Mariot am unwaith yn mynd yn fyr. Ac oedd y gam sefyll fanna, wel, nid fel na oedd i fod i weithio rhwng 2 o chwaraewyr mwyaf profiadol y Seintiau. A mae Mariot i'n rhoi pob un arall mewn yn uchel ac yn heriol. Falle eitha nôl i wneud hynny. Nath ni glwad Colin yn siarad am ei record nhw, ond mae'n rhaid i ddweud, mae'r Seintiau ond wedi ennill 1 o'i 4 gêm dwytha yn erbyn y Bala. Mariot yn geid digon. Mae gan Shannon. Dwi'n mynd all hyn. A mi fydd Will Evans a Spender yn gweld i gilydd yn y gwely heno. Mae wedi bod mor agos gydol y gêm. A dwi wedi gweld agwedd wahanol o chwarae Will Evans. Yr agwedd amddiffynol warchodol yn hytrach na'r agwedd ymosodol greadigol. Mae'n berig weithio pan ti'n meddwl gormod am yr un amddiffynol, ti'n anghofio be ti'n gorfod wneud pan ti mor bel. Mariot. Robles bron iawn a chreu rhywbeth. No te. Y bel at Venables. A syndod cyn lled ei di sôn am Venables. A mae hynny beth peryg i ddeud. Shannon. Will Evans. Creighton yn troi at ei fainc, mae yna 5 eilydd yn cael ei ganiatáu, ond be mae pobl yn anghofio weithiau, dim ond deirgwaith gewch chi ddod â eilydd i'r maes. Hynny gewch chi ond oed i'r gêm deirgwaith. Felly, yn amlwg, bob yn y hen, falle ddim yn mwynhau un ymlaen. Mae'n gwneud synwyr dydy os amser yn cael ei wastraffu, a mae'n gret, dwi'n meddwl fyna 5 yn cael oherwydd faint o gemau. Ar ôl y penderfyniad cael ei wneud pan da ni'n mynd i orffan y gyngrair, efo 32 o gemau, efo gymaint o gemau i fynd dal i fod, dwi'n meddwl mae'n penderfyniad gret gan y cymdeithas. Wel, oedd hwn i fod ar y fainc. A 5 eilydd sgan Bala ar y fainc. Ac ar ei met, mae'n un o'r gemau pnawn yma, ar ei met defnyddio i 5. Dim ond 1 ddefnyddiodd Aberystwyth, mae'r bel gan Will Evans i lwybr Venables, oedd ddim yn basti gan dan ac oedd yr hediad mor glyfer gan Venables. Sam esgus, Nick. Os oes o ddim pwysau ar y bel, ti'n disgwyl, mae Will di dechrau elan ar dda, na ddeud hynny, ond efo dim pwysau, mae'n gyfla fan'na i ddweud Chris Venables i fewn ar y golwr 1 yn erbyn 1, a mae'r pwysau yna. Mae'r troiad yn un wych o'r Spender rwan, edrycha, just pwyll, just parch, just i fewn i rediad o. Ac hynna mae gynna i ofn ydy'r gwahaniaeth. Rhwng y lefel, y chael ar lefel yma. Mae'r gallu i daro mesur a pwyso pas yn sgil ydy. Perffaith, ffordd nes ti ddisgrifio. Ond mae'n rhaid o sylweddol i faint, da ni'n edrych ar ei fyny fan hyn, a mae'n ta'n bwysig ydy rhywbeth fel ei cael y cyfle neu Venables. 1 yn erbyn 1. Correa yn gweithio'n galed, gorfodi y Seintiau droi am yn ôl. Ond un peth gewch chi gan y Seintiau ydy amynedd. Mi ddaliau nhw i giro. Astles. Redmond, neis. Leo Smith. Sawl opsiwn gyda fo. A'r meddiant yn dal ganddyn nhw. Sislevic.
Leo Smith yn mynd amdani, mae'r bedd fel tatem boeth braidd. Ac oedd honna gan Smith, not yma rai bydd fel carden fel nawr. Mae wedi cael sawl dihangfa yn barod, fyddech chi'n deud. Ie, mae wedi bod hanner bach anodd i Sean Smith. Yndi mae yn, a mae yn gadael pethau mynd i mewn i ben y fan hyn. Smith a Spencer, mae Spencer cyrraedd na gynta. Mae yn sgipio'r dacl i ddechrau, ond mae Smith yn cael o reit ar ei bigwn. Oedd o'n sefyll ar. Unwaith chi mestyn, da chi wastad mewn helyd, ydych? Spencer nid y ddau gan ymlaen efo hwnna hefyd. Mae o'n mynd â pwysau trwy'r dacl yna. Marriott, y capten. Am faint wedi dy Bala am niffin fel hyn. Eiliadau nôl gath nhw'r bloc do ar ergyd yn y Cwt Cosby. Rwan mae pawb o dan trwy'n Ramsey y golwr y fan hyn. Cyfle i cael ei ildio gan Smith. Marriott am wneud iddyn nhw dalu. Honna ddim cweith i gymbygythiol na gweithio. Di gyda gyflymder arni. Edrych i ni bod o'n mewn dau feddwl doedd. A disgyn hwng dwy stôl nath o. Venables. Gwell gan Smith. Dangos y profiad oedd Malcolm yn sôn amdano fo fanna. Ie, ond o'n i'n meddwl i ddechrau. Oedd Sa'n basti bod y well. Oedd wedi... Oedd Sislovic wedi golli fo am eiliad. Gwffiad bach. Wel, fe gychwynon i'r hanner yn sôn am music Heather Jones. Mae'r Bala angen bach o hwnna. Os nhw wedi cael rhywbeth allan o'r ail hanner ar dystiolaeth y gemau cyntaf yma. O raid ni gael can i Gymru mewn i'r sylwebeth heno yn doedd. Allan gyfarchiadau mawr i Morgan Elwy. A mae Malcolm yn edrych yn hirt arna i, fel tas ni'n siarad Hindweg. Yn ni bod wedi newid channel efo hwnna. Nawr te, mae ganddoch chi gwestiwn i ateb yn hyn. Faint o amser mae Rosgro, y chwaraewr dryta yn hanes y Seintiau Newydd yn wedi gael efo Draper ar y fainc? Na, 10 munud arall. Ia, o ddifri. Ia. Ac mae'n bosib, mae rhaid i Rosgro arfer efo hynny. Sislovic. Dyna mae Sislovic yn dda. Dyma Sislovic ar ei ore. Mae'n gyffroes fel hyn. At i gapten Marriott. Wedi dod i chydig bach o stop yna. Nath i tro gyntaf yn y gêm, oedd Oliver Shannon ddim yna. Pan oedd Sislovic tu fewn i ddyn y fanna, i Price. Oliver Shannon sydd wedi bod yna'n gwarchod hynna i stopio ma'n ddigwydd. Nath o ddim y fanna rwan. Wel, mae Draper wedi dod ymlaen fel eilydd 103 o weithiau i'r Seintiau Newydd. Ac mae'n ymddangos mae 104 fyddi a da chi'n gwrando. Ydych chi weld fan hyn? Wel, Dani Gosset yn paratoi ddod ymlaen i'r Bala. A mae rhaid bod na adferiad i bod fan hyn. Os nhw'n meddwl bod y Gosset i fewn i gêm mor allweddol, ar adeg mor allweddol o'r gêm. Fydda ni ddim cwestiynu, faint o dda di Dani mewn gêm fel hyn. Un cwestiwn meic o da hynny. Hudson wedi hennill i'n dda. O, hyfryd gan Sislovic. Oedd yn edrych yn ddim byd, coeliwch fi oedd hwnna'n gyffyrddiad. A mae'r bel gan Rosgro. Falle bod wedi gweld Draper. A mae Smith yn cael carden felen heiddiannol. A mae'r rhwystredigaeth Rosgro yn dangos chydig bach. Falle bod Rosgro wedi yn hwyro fanna, dyma'n hyfle fi. Ac Smith. Ac Hydden yn gwybod ni'n gwybod. Mae wedi cymryd un i'r tîm go iawn, oce? Oherwydd mae'n gymaint o chwaraewyr y Bala allan o'i safle. Mae Rosgro ddim yn licio'r dacl. Mae'n gymaint o chwaraewyr tu ôl i'r bel, ond dim yn ei safle cywir. Ac yna bet o'n ebyn 3, dyna'r broblem Hydden cael cartu melyn.
Mae wedi bod yn gampus yno. Wel, mae'r hanner yma heb amheuaeth i perthyn i'r Seintiau, dydy. Dim amheuaeth o gwbl. Ond i'r peli ola ddim di brifo. Evans. Na Benelin fanna'n doedd gan Spender, a mae'n dechrau mynd yn boeth yma. Routledge y job. Ie, reit yn ei wyna bo. Ti'n iawn, Routledge, edrych awan. O, mae'n just yn codi Benelin reit ar yr eiliad ola. Sbiwch lle fyd y barnwr cynorthwyol. Edrych yma, mae hwn yn glir yma. Mae hwn yn glir. Sy'n deud bod na ddim yn bwrpasol? Tas yna VAR yn fama, Malcolm, sa hwnna fi ar y cae. Sa fi yma, sa VAR yma, ond... O, mae hynna yn warthus. Na ddim yn edrych di wan. Mae dim jyst yn... Oce, beth ydyn ni'n llybel yma? Mae'n neud o'n i dacl. A bod yn colli'r dacl... A sbiwch lle mae'r dyfarnwr cynorthwyol. Mae di arwain yma i Benelin wedyn. Sydd yw yn i Gwynaf Will Evans. Yn ddiddorol iawn. Pwy sy'n ar y maes yn ymgyleddu ydy Fiona Evans. A Fiona oedd y ferch chwaraeodd ran cwbl allweddol yn adferiad Dani Goset. Ac i fod yn deg efo Dani Goset, wneith o byth fynd i unman na siarad yn bwyllog a gwybodus a thair am ei adferiad heb sôn. Heb sôn am y ddynes yma, am Fiona Evans. Hi nath i annog o i fynd am y prawf gwreiddiol. Oedd gynnu fo anaf, ond nhw'n gwybod beth yn bod, oedd na ddim dadansoddiad yn cael ei wneud, a ddech chi weld rhywbeth. A mae Dani Goset yn grediniol. Mae'r cyngor yna, oedd y cyngor allweddol gafodd o. Faint o bwysig, ti'n hollol iawn. Ac os o'n i'n meddwl bod hon yn gêm fawr, be am hon? Cymru ar berwyl i gyrraedd cwpod y byd ac am gêm i gychwyn. Yn erbyn y tîm gorau yn Ewrop. Gwlad Belg yn erbyn Cymru. Mae'n fyw ar S4C ar y 24 o Fawrth. Mae'n cael ei dilyn gan gêm yn erbyn Mexico. Dridiau wedyn, hanner 7 ar S4C. A sa 2 ddim yn ddigon. Mae yna drydedd. Cymru yn erbyn y Weriniaeth Siec. A'r unig man lle gewch chi weld y gemau yn rhad ac am ddim ar S4C. Nawr te, mae o'n mynd i ddigwydd. 2 Newydd yn mynd i fod gan y Seintiau Newydd. Ac dwi'n meddwl mai Rosgro sy'n mynd i adael. Ia, gwestiwn. Da ni mewn i'r hanner awr ola. Spender! Ar ferchog gan Ramsey a lawr yn sydyn. Sislevic yn ei gwylio. A mae'n cael ei chlirio. A mae'r gêm a bron di cael ei chwarae'n gyfan gwbl yn hanner y Bala'r caen yr ail hanner ma'n dydi. Ti sôn am faint o disgybledig, maen nhw'n gorfod bod. Maen nhw'n gorfod torchi llewis yma, os nhw'n cael rhywbeth allan o'r gêm. Hanner awr i fynd dal i fod. Y Seintiau Newydd yn just troi y tap. Nocio y drws. Ac 2 dreian o'r meddiant gan y Seintiau Newydd yn yr ail hanner yma. Ond yr ystadegyn mwyaf pwysig, mae ar gornel uchaf sgrin chi. Ac unwaith eto, ni fydd y Bala fel arfer, wel so'n gynlyniad da. Ond maen nhw'n gwybod, mewn gwirionedd, os oes na obaith i fod, o fynd yr holl ffordd am y pencampwriaeth, mae angen ennill hon. Ond y meddiant, y chwarae pwyllog am y neddgar gan y Seintiau, y gwaith caled yn cael ei wneud gan y Bala, Will Evans. Wel, ti hefyd yn gwybod, os fysa'r Bala'n cael rhyw fath o afal yn y gêm yma, mae gynnu nhw chwaraewyr sy'n mynd i curo'r gêm, ond mae rhaid chdi gael gafel ar bel. Ydych chi'n curo y gêm yma heb y bel. Will Evans yn gwneud na'r ferchog fadda i gipio'r bel oedd wedi cael ei hanelu at Spender. Evans a Venables taclo tair eto, hwnna'n gynnerth gan Redmond. Spender di cadw hwnna'n fyw. Rosgro.
Digon o le gan Shannon. Digon o le gan Shannon. Correa o'i flaen am y Venables yn cynnig hun. Mae at Correa, mae nôl at Shannon. Nawr te, mae angen pel dda mewn i'r cwrt. A Nelly, o ddim digon da nag oedd. Ac yn y diwedd Evans yn cael y gic a dyna'r peth cyntaf ymasodol da ni wedi gweld gan Evans. Oedd na gyfle i Spender. Ni feddwl faint oed i Spender dyddiau yma. Edrych lle mae'n cyrraedd. Roscoe'n cael y croesiad i fewn i posti bella. Yma mae o Spender yn cyrraedd ar yr amser cywir. Ac Adam Roscoe yn gadael y maes ar ôl i ymddangosiad cyntaf. Draper ymlaen yn ei lefo, a mae Robles di gadael y maes hefyd, ac ymlaen yn ei lefo mae Jamie Mullen. Felly dau enw da yn gadael, dau enw go special yn dod mlaen yn ei lle nhw, a dyna gryfder carfan y Seintiau Newydd. Wel, y ddau chwaraewr sy'n newydd o'r i'r cae, bydden nhw dim profi pwynt wrth gwrs, a da ni'n gwybod mae Draper di sgoro 4 gol mewn 25 munud a dim chwarae'r gêm nesaf. Felly, be dwi'n dweud ydy, mewn gema efo llwyfan fawr, ti angen dy chwaraewyr gorau'r cae. A mae'r ddau yma sy'n dod mlaen fe eilyddion yn ei gyrfa di ennill chwaraewr y tymor. A esgydau'r mwyn ag unwaith o. Draper. Ond mae Draper, mae pwysleisio'r pwynt i sgorio 6 gol yn ei 7 betha. Dio dal ddim yn cael cychwyn. Mae'r bêl gan Leo Smith, allan Sislevic. Sislevic, allan i gapten. Mariet eto. Correa o bawb oedd yn ôl yn cynorthwyo. O! To yr hwyd! A mae Sislevic ar gyfnodau yn y gêm yma di chwarae gysla dwi wedi weld o'n chwarae. Wel, dwi'n poeni pyn bach amdan beth sy'n digwydd efo Sislevic. Eto, mae'n dod ti fewn i ddyn, fel arfer mae Shannon yna i gau o'i lawr i warchod Price. Diolch yna eto. Mae wedi newid esgyll, mae wedi chwilio am y bêl weithiau. Da chi'n teimlo bod Sislevic ddim yn cynnig beth ganddo fo'i gynnig. Mae wedi gweithio'n galed heno. Wel, dyma i wedyn yr ail hanner, mae mwy hynod yn yr hanner cyntaf. Oedd o'n medru rhedeg tu fewn i Price, oherwydd oedd Shannon yna, neu oedd Ce yna. Bala'n blin o'i pyn bach. Yeah. Wel, fel mae pethau ar hyn o bryd, da chi'n teimlo bydde canlyniad cyfartal yn ganlyniad da i'r Bala. Ar hyn o bryd, i'ch atgoffa chi ar ôl i buddigoliaeth efo 10 dyn heddiw, mae Cei Conna'n gyfartal ar bwyntiau fel Seintiau Newydd ar frig yr uwch gyngrair. Cyn y gema oedd na 6 pwynt rhwng Bala a'r Seintiau Newydd. Chwarter, y gêm yn weddill. Ac ar dystiolaeth, yr hyn da ni wedi weld gallai unrhyw beth ddigwydd. Ond mae hwnna'n bas hyfryd i lwybr Draper. Spittle, i aros efo fo. Hudson a Venables. A mae Venables yn dal i weithio, dal i chwilio. John di cael wir lygedyn ar y gol na. Na. Ond mae'n dal i weithio. No, mi'n neitho. Bydd o'n gwybod efo'i brofiad a gallu sy'n ganddo fo. Efo dros 20 munud i fynd, mae o'n mynd i gael un cyfla. Yeah. Mae'n mynd i gael un cyfla yn y gêm a. A mae o'n gwybod, fydd rhaid fo gymryd os di Bala mynd i ennill y gêm os di dal fel un. Chwarae llefyn, chwarae hyfryd, oedd hi'n bwysig iawn bod Pete yna, ac os oedd y bêl yn mynd i gyrraedd Draper fel arall. Astles. Spittle rwan yn ganol yr amddiffyn, efo Pete, de. Mae'r ddau nhw'n gwybod wan, dydy Draper ddim yn mynd i giro nhw mewn ras. Oedd Roscoe mynd i curo nhw mewn ras, felly gyd nhw amddiffyn nhw wahanol rwan. Bydden nhw i gobodol rwan, cryfdar Draper di dod â pobl mewn i'r gêm, chwarae wrth yr ysgwydd. Felly, mae'n oce i un o'r trio neidio fewn i giro'r bel cyn i ni gyrraedd i trai Draper. Sislevic allan at Spender. Os o ormod ar honna dydwch. Mae wedi cael ei chadw'n fyw allan gan Pete eto. Shannon yn ei chlirio hi, dim ond at Astles. A maen nhw'n gwasgu. Maen nhw'n ymosod o'r llinell hanner. Dim ond golwr y Seintiau sy'n ei hanner nhw o'r cae. Routledge. Mullen. Hudson.
Bender. Mullen di symud mewn I le. Mae'n geg gornel, un arall. Rwan ydy'r amser lle pwy oedd yn marcio Rosgro, ydy o'n mynd I fod ar ddeffro I marcio Draper. Digon yn iawn I ata fo, mae hynny'n sicr. Fe all Maria Tanelli am Draper. Neu at Astles. Hudson gafodd I ben i'r bel. Hwna bas fach glyfer. Cyfle arall I rhoi fi fewn. Will Evans oedd yn ôl yn clirio fanna. Peniad da. Ac da chi yn teimlo bod y Bala I cefnu at y mir ar hyn o bryd. Sôn am dorci llewis, ond mae gyda'i gwrdd cymeriadau cryd, dyna'r sy'n wahanol o Bala. Tymor un, dyna pan maen nhw'n modd I golli un gêm, oherwydd maen nhw'n medru. Mynd yn difn, efo'i cymeriadau. Mewn â hi eto! Draper ddoth ar draws, a mae yna gecrydd yn mynd I fod i'r Seintiau Newydd. Wel, maen nhw'n cwyno oherwydd y dacl yndi, ond maen nhw'n cwyno hefyd oherwydd nath Iwan chwarae'r fantais. Do. Felly, maen nhw'n wedi cael 2 gyfle sgorio fan hyn, dyni. A maen nhw wedi methu unwaith, ia, mae Will yn mynd I gael y cadau fel hyn. Ond maen nhw wedi gweld hwnna, mae croesiad I dod, mae Iwan wedi gadael y fantais, felly maen nhw wedi methu, felly maen nhw'n cael 2 gyfle. Ia, cadau fel hyn. Gret o rediad gan Greg, dyn am di digwydd trwy prawn efo'r Osgro. Just yn oedi rediad, cyrraedd pan mae'r bel yn cyrraedd. Os fydd yna gol yn dod o hon, mi fydd yna gwyno, mi fydd yna ddadle. A mae'r Bala yn anhapus neilldiol, a'r rhai ar y fainc, gymaint felly ar chwaraewyr. Mae'r Seintiau ni bar nhw'n cael 2 gyfle, a mae hwn yn gyfle yn dydi. Ti'n mynd bod I gael 2 fantais na gwrs. Mae'n rhaid cael y fantais o nath o groesi'r bel ydy o'n mynd I sgorio. Mae'n mynd fethu. So maen nhw'n cael un arall. Astles gafodd y peniad. Ac ar brydiau, gyda cardiau felen Will Evans yn tannu'n ellir y pwynt. Mae gwaith caled y Bala di bod chydig bach yn ormodol. Maen nhw wedi cael 2 cardiau felen. Ac tacl galed Paul Smith, tacl galed Will Evans. Ac Oliver Shannon hefyd. Os a ddim calon wan ymhlith y crysau coch. Nawr te, oedd honna lawiad gan Astles. Oedd honna'n lawiad gan Astles. Ac oedd Colin Kitton yn syllu ag ar ryw feddwl. Nawr te, gyda chael golwg arall, Malcolm. Wel, yn I weld yma'n hyn yn glir nan. Mae hi... O, mae'n gico'r Spotsin! Am benderfyniad! Mae'n gico'r Spotsin trwy dydd. Mae Iwan di gael un hollol anghywir. Oedd o yn bendant I farn. Mae'r Brest am foment fawr yn y gêm, Malcolm. Wel, Venable step, mae o'n nocio I ar. Wedyn, mae'n jo bell ydi Iwan o'r digwyddiad yna, da ni'n siŵr. Ond fe dwi'n dweud ydi, mae'n glir y fanna. Mae o di taro I fraich, ond mae di symud I fraich allan hydnod. At o fel. Wel, dwi'n trio dysgu fy wires fach lle mae braich chi a lle mae Brest hi. Well I beidio gwylio sgorio, neu mae'n cael neges gwbl anghywir. Hei, dyna mae pawb yn cael penderfyniadau yn anghywir, yndi. Ac well gyda fi dyfarnwyr yn neud camgymeriadau na VAR yn dod â ni nôl, a nôl. Felly gyda fi na ddigwydd, ond dal I fod. Mae hwnna'n diangfa I Seintiau Newydd I beidio undio cic o'r Spotsin. Astles. Mullen. Ergydisial arbediad da. A mae Sislovic yn dod fwy mewn yn ymosodol yn dydi. Mae o'n edrych fel dyn sy'n mynd I sgorio.
Ond mae'n dangos mae angen y gol yn does, ac os heb y gol, fe all rhywbeth fel cico'r smoti'n ddod i'r Bala. Ac os maen nhw'n mynd i gael eu cyfle, da chi'n teimlo, mae Venables yn mynd i gael cyfle. Sislevic eto, mae ar dan. Ac eto! Fo ydy'r boi, Sislevic. Mae'n neud gyda ddigwyll disgwyl dod i fewn yr asgell chwith na. Mae o'n dod ond i'r ergyd ar y llawr. Mae'n dod trwc mwy na un cyrff, dydy. Mae'n gweld ti'n hwyr, Ramsey yn y gol, ond mae'n lawr y sydyn. A diolch na Smith oedd yn dilyn i fewn o dîm y Bala i glirio. Chwarter awr o'r gêm anferth yma yn weddill. A mae Cei Conna yn disgwyl, yn gwylio hefyd ac yn disgwyl gweld beth sy'n digwydd. So Mariot yn gallu cael carden fel yna am hwnna, a ryw fagliad bach ar Shannon wedi canfod hanner llallen o le. Mariot yn ei dynnu fo lawr, neu mae'n stopio fo'n symud ymlaen efo'r bel, hefyd mynd heibio fo'n mynd allan o'i safle. Rwan ta. Cyfle, prin, ail hanner i'r ymwelwyr. Mae yna eilydd yn paratoi i'r Seintiau, Ben Clark. Paratoi i ddod ymlaen. Venables! Ac o fod wedi cyrraedd. O fod wedi cyrraedd, falle, y dylai fod i gyda well. Oedd y lle man ddim i fyny. Dwi'n just edrych. Na, doedd o ddim yn cam sefyll. Dwi'n cael digon arni. Mae'n mynd am y gornel, ti'n gwybod union beth mae'n neud. Mae'r pwer i ar y croesio, mae angen neud dipyn bach. Mwy arni a cyfeirio. Da ni weld o'n sgorio gymaint o heina. Wel, fe ddedwch chi, Malcolm, i fod yn mynd i gael un cyfle. Mae wedi gael o. Ac dyna y math o goliau mae o'n sgorio, ynde. Perffaith o amseriad, asesu'r hediad y bel. O bob dim yn gret, mond y penderfyniad na yn y diwedd i peidio neu mwy ar y bel i reitio yn y gornel. A mae rhyw ddigwyddiad bach felly yn mynd i godi hyder y Bala a mi sonio ni'n do ar weitha'r holl feddiant mae'r Seintiau wedi gael os nad yn nhw'n sgorio. Mae'r gwrthwynebwyr wastad yn mynd i gael rhywbeth. A dyma gyfnod gorau'r ail hanner i'r Bala. Ac y bachgen sy'n gadael, Leo Smith sy'n mynd i adael, nid i gêm fwy a llachar o. Mae'n mynd i cario'r anam na o hanner cyntaf fyd Eric, gath o i'w dedleg yn ei ben ôl yn y... Ac dyna ddim yn beth neis i symud y gwmpas efo. Ond fel ti'n dweud, dim gymaint o ddylanwad, jyst yn ergyd na'n y hanner cyntaf, lle ella sef wedi mynd i sgorio ar draws Ramsey. Dau eilydd ar ôl gan y Seintiau o'i 5, ond i'ch atgoffa chi, dim ond un cyfle arall i ddod yn ymlaen. Felly os na ddau i ddod, rhaid o ddod efo'i gilydd. A mae Clark yn dod ymlaen fel eilydd am y 7fed tro y tymor yma i'r Seintiau. Mae Sgorio yn gynnal pan mae'n dod ar y cae. Da chi'n teimlo bod y balans yn hwyro, bod nhw wedi goroesi storm, bod nhw wedi atal y llanw. Mariot. A mae'r Bala'n dal i ganolbwyntio'n amddiffynol, a dyna rhaid nhw'n neud. Ond Corea'n gadael Mariot fynd am y tro gyntaf yn y gêm yma. Efo faint 12 munud i fynd. Dechrau blino, mae rhaid chdi gario ymlaen efo dy gyfrifoldeb. Mae'r Seintiau'n gwybod mewn gwirionedd bod nhw angen ennill hon. Bydd y gêm gyfartal y bydd y Bala fel arfer yn ganlyniad da, ond mae Cei Conna ar hyn o bryd ar yr un nifer o bwyntiau â nhw. 1 pwynt fydd rhwng y ddau dîm os ti'n aros fel hyn. Mullen, pwy sy'n cyrraedd? Yr ôl beniad yn un pwysig. Sislevic eto.
Edwards ei obenio ddi. Ie, sori Nick. Mae o'n sefyll yna. Dyna di broblem gyda Sislevic fan hyn. Mae o'n sefyll yn stond aneidiol i. Sa fod i fatha rhedag i fewn ar hwnna a'i momentum o'n ychal, so wedi neidio uwch. Oeddech chi'n gofyn lle oedd y dyfarnwr. Pa olwg gafodd ar y gic o'r smotna, sgwiwch? Wow, come on! Mae honna mor agos a fedrith o fod, felly beda fi ddim wneud rhyw fath o esgus iddo fo chwaith. Dim trauma, a dwi'n ganmol o'r cymylau bod i gorau gynno ni. Pawb yn hawl, cael gyferiad. Mae yna gêm fyw, wrth gwrs, y sadwn nesaf, y Hwlffordd yn erbyn. Pwy? Ie, y Seintiau Newydd. A mi gawson ni gêm wych rhwng y ddau dîm yma. A gobeithio am gystal, a mae Hwlffordd yn gyd yn ardderchog gyda ni'n gyddigoledd arall iddyn nhw heddiw. O un gol iddyn sbiwch am Cyrrea mynd nôl efo Mariat eto. A da chi di sôn yma peth, Malcolm, ond mae Cyrrea ar un ochr a Will Evans ar ochr arall di gweithio mor wahanol mwyn atal Spender a Mariat. Wrth gwrs, a ti'n gorfod neu hynny pan ti'n chwarae yn y byd y Seintiau Newydd, ti'n gwybod fe maen nhw'n gynnig yn ymosodol iddyn nhw. Felly, ia, ond hefyd... Venables yn chwilio am y briwsion fel mae o'n gwneud o hyd. Mynd i hun. Ond mae rhaid chdi fod yn ymwybodol o gen dy hun hefyd pan ti mewn meddiant, pan mae dy dîm di mewn meddiant. Dwi'n gwybod, dwi'n edrych hwan ar lefel ffitrwydd y Seintiau yn uwch na'r Bala, o maen nhw dal yna'n cwffio. Da ni yn y 10 munud ola. A dyn dewr. Dyn dewr. Fydde'n darogan pwy sy'n di ennill hon nawr. Oedd hi'n edrych fel y Seintiau Newydd am yr rhan fwyaf o'r ail hanner yma. Ond mae'r Bala, fel ti snwyd i deffro, a'r cyfle na gafodd Venables i weld i tanio nhw. A mae'n werth pwysleisio eto Will Evans 10 gol, Chris Venables 15 gol. Mae'n e goli yn y tîm yma. Ond ymhen arall y cae. Mae Draper wrth gwrs, a mae Sislevic. Del mewn yn chwilio, oedd hi'n bwysig mae Spittle yn ymestyn ac yn cyrraedd. Mae gan Draper. Oedd i aros yn amyneddgar, oedd yn gwybod fyddai'r bel yn dod nôl yn doedd. Oedd hi'n wych gan Redmond. Mi oedd hi'n chwarae da, doedd. Sy'n edrych ar rhediad Draper i ddechrau fo. Ond y bas na, efo'i gyfforiad cyntaf gan Mullen. A wedyn hyn yn digwydd. Fel dod i Redmond ar ei droi chwith. Ella di fi bach mwy ddychymig o fyna, jyst i godi'r bel dros Ramsir, postyn bell ar ei drawso. Ie, mae o'n gwybod yn dydi. Mae o'n gwybod. Mae mor dyn. Hyd yn oed erbyn y Bala di pwyntiadau ddim digon da. Wel, dim iddo fo oherwydd safon ar Seintiau wrth gwrs, ond... Y gwyd ydi bod Spittle yn cymryd amser, yn gwastraffu amser i glymu gyriau. Wel, dim yn gwybod pwynt digon da i'r Bala chwaith, felly dwi'n gwybod pam maen nhw'n gwastraffu amser. O, mae hwnna'n bas sydd wedi canfod Spender. Mae Draper wrth gwrs yn aros am y bel. Nôl a hiad Spender. Tu ôl i Draper oddi. Venables. Gweithio mor galed yn dydi. Os nad yw'n llachar yn sgorio, mi wythydd am byth. Pan maen nhw'n clirio'r bel, mae'r Seintiau, mae'n mynd sydd yn ôl i un o chwaraewyr Seintiau. Ydy mae. Mullen. Clark yr eilydd. Astles. A mae'r Seintiau fel tas nhw wedi setlo eto, mae Sislevic unwaith eto creu y lle ar gydio mynd i hun. Mae di mynd i'r dde, mae di mynd i'r chwith, mae di mynd dros y bar.
Mae yna un, da chi'n teimlo yn mynd i daro'r targed. Hwna sa chdi, efo cyfartaledd ella dyna sa chdi'n meddwl, ia. Ond mae'n gormod o le eto. Rwan ti'n edrych ar lle mae Ce, fo sy'n gwarchod yr amddiffyn i fod. Da ni yn Hwlffordd wythnos nesa. A'r newyddion, mae cyn chwaraewr Cymru, Abertawe a Chaerdydd, Ashley Jazz Richards wedi arwyddo i Hwlffordd a mae am i chwarae iddyn nhw yn uwch gyngrair Cymru yng nghanol wythnos. Mae honno'n stori sydd wedi bod yn cynywair. Da ni bod yn aros am y gyfle i rannu honno efo chi. Ac arwydd eto ar y diwrnod sgorio David Cottrell, un arall o chwaraewyr rhyngwladol Cymru. I'r Bari a pnawn mae Ashley Jazz Richards mynd i ychwanegu dipyn o jazz i'r uwch gyngrair. Spender. Redmond. Mae Spittle di chwarae'n arferchog. Spender. Mullen. Routledge. O, mae hwnna bas fach glyfer. Sislevic eto. Isel. Ac ar hyn o bryd mae popeth yn tymyn heibio neu yn syth at Ramsey a'i bist. Ond Kieran Smith at a draws to hwnna i warchod Price fyna. Ond so mae dim Sislevic oedd yn dod i mewn. Wel, mae Dean Ebi ar y fainc gan y Seintiau, wrth gwrs. Os oedd ddim un eilydd di bod ymlaen gan y Bala. Smith. Cyfryd rhoi fi mewn eto allan gan Marriott. Wel, oedd hi ddim y bel gorau, mae'n mynd i gael cyfle arall rwan efo cic cornel. Mae'n saff os oedd hi'n cic cornel, oedd hi'n edrych ddim ar tafliad oedd hi, ond mae'r lle mae nhw'n dweud na, cic cornel. Wyt ti'n meddwl weithiau ne, efo'r llawiad na, a fysa'r Llimanwr wedi medru deud wrth ar dyfarnwr bod i wedi daro i law o, ond medio na, oedd o'n ddigon agos doedd. Price i gymryd y gic. O, allai ddisgyn i unrhyw un, a mae wedi disgyn i'r tîm Carthem yn y gyfredd yn wrth ymosod. A mae'r bel gan Redmond. A maen nhw'n brysgamu lawr ganol cael gan gynnwys Draper. O, hwnna'n bas sal yn doedd o. Oeddech chi'n teimlo bron iawn bod gan Redmond ormod o ddewisiadau fanna. A mae yna newid arall yn mynd i fod. Dyma'r newid ola. All y Seintiau wneud. A'r dyn sy'n gadael ydi Redmond. Ac y Seintiau'n dangos mor bwysig ydi buddigoliaeth iddyn nhw. Maen nhw'n dod â blaenwr arall i'r maes. Ie, maen nhw'n. Maen nhw'n taflu bod dim ati rwan i trio curo'r cem. Dwi'n edrych ar Ben Clark yn mynd i istaf o'r Routledge o flaen amddiffyn a wedyn maen nhw'n chwarae efo 2 ymosodrwydd, felly mwy o 4-4-2 i orffan y gem i'r Seintiau Newydd, Ebi a Draper. Ie, 2 sydd wedi arfer cnesu'r fainc, nawr yn cael chwarae efo'i gilydd. A rhwng y 2 ohonyn nhw. Wel, mae ganddyn nhw bron i 20 o goliau. Y bel mewn at Mullen. Sbiwch mor dyn mae chwaraewyr y Bala'n glynu at nhw. Maen nhw wedi gweithio mor galed o'r bel gan Clark. Mae gyda fo ddawn i ganfod i'w bocedi bach o le hefyd. Hudson. Spender. Da ni'n agosau at y 2 funud ola o'r 90. A'r sgôr fel y mae ar hyn o bryd. Ddim cweit wrth fodd y naill dîm na'r llall. Os a ddiwedd dramatig i fod. Cic gornel arall. Ie, Sean Smith yn rhyw sodlu y bel allan, ond i bod so wedi mynd illa troian i o leia ilgio'r tafliad. Just yn ei 7 o giciau cornel. Yn amddiffyn yn bwysau eto. Ac edrych eto, Marriott i chymryd i.
Hwna well. O, am arbediad adweithiol. Sislevic oedd o, ac mae Ramsey wedi gwneud yn gampus fanna. Fedri Sislevic yn gwneud llawer mwy. Mae o'n just gyda cyfeirio i. Mae o'n trio, a mae'n cael ei wiriad arall yn dod o flaen Ramsey fan hyn. Yndi. Mae'n dod oddi ar Corea. Ysgwydd Corea, a mae o'n dal yn neud yr arbediad. Hudson gafodd y peniad lawr. Di honna ddim yn bas yn ôl ar weitha'r ffaith bod y Seintiau'n honni bodi. A dyma ni ongl arall o'r arbediad. Dyma pam oedd hi'n arbediad cystal. Oedd o'n cadw i lygad arbeniad Sislevic. Nath i newid cyfeiriad yn dod. Oedd yn mynd un ffordd yn barodoedd a wedyn y fraich dde yna. Cael ei trafnu just ryw adweithio ydi de. Venables mewn, bron iawn. A bod yn gamgymeriad gan Astles. A mae yna 4 munud i'r Seintiau Newydd neu'r Bala. Allu, wel, gwedd newid i tymor mewn gwirionedd. Nawr te. Mae yna gardiau felen yn cael ei dangos i Jonathan Routledge. A mae'n bosib mae am Gega. Ac sy'n rei yn dweud bod honna awr rhy hwyr pan gofiwch chi fel gododd o'i fraich i wyneb Will Evans. Mae yna benderfyniadau dadleuol wedi bod neu ddim wedi bod yn y gêm yma. Penderfyniadau mawr iawn. Fas ydi gallu newid y gêm. Venables yn mynd fewn amdani. Hudson oedd efo fo. A nath Hudson yn ddewr ac yn ardderchog fanna. Mae'n gorfod bod. Mae'n gol, dyni. Mae'n weithiau, dyni'n gweld Venables yn penio hein i mewn. Wel, fe gafodd Abertawe Gigor Smotyn 7 munud mewn i amser ychwanegol y pnawn yma. Os yw rhywun yn sgorio yn y 4 munud ola. Mariat. Ac neu mynd i gael carden felen. A mae nifer y cerdiau melyn wastad yn arwydd mor dair mae pobl yn brwydro. A mae yna 5 wedi cael ei dangos y pnawn yma. Dwi'n just edrych ar Price, mae'n bod tro mynd i dwytho fan hyn dydi, a mae Mariot yn just hongen i goes. A be mae, edrych ar beth sy'n bwysig o fanna. Symudiad dwytho Mariot ydi bod o'n dod allan o'r cwrs cosbi i wneud o. Mae'n dod allan o'r cwrs cosbi, mae'n gwybod, os dwi'n dynnu fo lawr, yn y cwrs cosbi, mae'n Gigor Smotyn. Ie. 2 gefnwr chwith. A cael sgwrs fach. Nawr, a fydd Mariat yn cael amddiffyn y gig cryd? Mae'n cael triad, mae'n gorfod gadael y maes. Geith ddod nôl. Yr unig chwaraewr sy'n cael cyfuniad heb adael y cae ydy'r golwr wrth gwrs. 10 dyn y Seintiau i amddiffyn. Cyfle gwirioneddol dda i'r Bala. A chyfle i'r Bala gael gol fydde yn creu stori. Mewn â hi a cael ei ffinio allan. Shannon sydd wedi chwarae'n dda. A mae Mullen yn gwneud gwaith amddiffynol da fadda. Yn cynorthwyo'r amddiffyn. A mae'r Seintiau eisiau symud y bel i ben arall y cae. Spittle a Clark yn erbyn i gilydd fanna. Venables, Hudson. A hyn mor gyffroes nawr, Corea. Mae'n cyd arall y fan yn ganol y cae. Mae'n mynd i fi bach o fler yma. Malcolm yn yr oedi yma, ser yn y gêm i chi heddiw. Mae o'r boi, oedd o ddim ar y team sheet i ddechrau'r gêm, ond mae o i fi di bod yn bob man yn y cae yma. Droed i mewn, bob tro mae o'n gorfod. Mae di'r rhedag 9 milltir annar, mwy na neb yn y gyngrau tymor hyn. Ie, ac mae werth tanlinellu. Di Kieran Smith ddim di chwarae ers mis Hydref y llynedd, ac i ddod nôl yn annisgwyl a chwarae rhan mor llawn. Fo ydi ser yn y gêm. Os rhywun yn mynd i fod yn arwr y gêm, mae Venables yn glynu amdani hi. A tro y Seintiau ydi hi am ddiffyn yn dair. Wel, da chi yn rhyw deimlo. Os ar un o'r ddau mae'n heiddi colli.
Na, dim efo y... Venables mewn, Venables eto. Mae Hudson di gwneud digon. Smith, Venables eto, Venables yn ceisio troi. Mae'r ddrama yn para at yr eiliadau ola, a mae'r Seintiau am greu mwy. Wel, fe ddydyn ni bod yn mynd i gael cyfle, mae wedi cael mwy nag un, Malcolm. Bron y fan hyn, do. Bron iawn y fan hyn, Hudson yn ei gan gyfeiriad. Venables yn curo'r dacl yna, dim y bownsio garedig iddo fo'i sgorio. A dyna, efo pas wallus ydy diwedd gornest gystadleol, lle mae'r ddau dîm wedi cael eu cyfleon. Dwi'n yn siŵr a fydd y naill dîm neu'r llall yn hapus efo'r sgôr derfynol, efo'r pwynt. Yma un peth yn sicr, mae yna gymaint i'w drafod. Penderfyniadau mawr iawn. Alle fod wedi mynd o blaid y Bala, athon nhw ddim, ac ar ddiwedd y gêm, mae wedi gorffen y Seintiau dim, y Bala dim. Diolch Nick, diolch i Malcolm hefyd. Mae yna gemau di-sgôr, a mae yna gemau di-sgôr. Ac oedd honna yn gyffroes dros ben tu ar diwedd. Mae wedi gorffen yn gyfartal. A dyma sut mae hynny'n effeithio'r tabl. Mae'n golygu bod y Seintiau yn mynd bwynt yn glir unwaith eto o Ceicona. A'r Bala yn parhau i fod 9 pwynt tu ôl nhw, ond am gêm, am berfformiad eto tu'r diwedd gan y Bala. A'r ddau dîm yn cipio pwynt. Ac Owain, a Andy Morrison fydd fwy o hapus heno allan o bawb. Mi fydd o wrth i fodd. Pam gath Insel i yrioeddi ar y cae, oedd yn ar ei holi, sa fo ddim wedi medru dychmygu fysa heddiw wedi mynd cystal. I'r Bala, mi oedd rhaid iddyn nhw ennill, dwi'n teimlo heddiw. Os oedden nhw'n mynd i gair bwlch, nathon nhw ddim ennill, ond mi oedd yn gystadleuol dros ben, ac efallai bod y gêm gyfartal yn ganlyniad teg yn y diwedd. Mae rhaid ni edrych ar y digwyddiad. Y llawio, os oedd hi'n lawio, gen i weld unwaith eto beth am hon. Lot o bobl yn credu bod hi'n gic o'r smotin. Ie, da ni'n gweld y Bala'n dechrau rhyw bwysio, a mae'r fraich jyst yn hongian allan wrth yr ochr, ac mae yna cwpl o ongla gwahanol. Lle mae'r fraich yn mynd i fynd? Dyna fesa'r cwestiwn, a hon di'r ongl ora. I fi, mae'n taro'i fraich o'n uchel. Mae hynna'n mynd yn erbyn y graen be di teimlad ar rhan fwyaf o bobl, ond i fi, dwi'n meddwl bod yn gic o'r smotin. Dewch chi weld beth o Colin Caton i ddweud, mae fe gyda Sioned Dafydd. Well, Colin, I'll start with the big talking point. Should you have had a penalty in that second half? From where I seen it, obviously it's the bottom part of his arm, and Ewan's saying it's at his shoulder, which I think's wrong. And I've asked him, give me a ring when he sees that he's got a bad decision wrong, and it's a blatant decision to give us. But Ewan's a good lad, and he hasn't tried to make a bad decision. If it is, but when I get home, I'll have a look at it. In terms of your team's performance, you really had to dig deep at times. How proud are you of the boys defensively this evening? Yeah, you know, we've had a long break. They've played a lot more competitive games than us coming into this. We've been limited what games we could get. But I'm proud of the lads, you know what I mean? We've had good chances towards the end. We were looking to win it in the last 5 minutes. Just shows how fit we are against a full-time team. And yeah, it was good. Ramsey's made some great saves, and we hung on, but I'm proud of the lads. Good. Diolch, Colin. Thank you. Thanks very much. Thank you. Ie, diolch i Colin Caton. Gyda Sioned Dafydd, dwi'n yn hapus o'r penderfyniad. Dwi'n hwnna ddim yn sioc i neb, ond bydd e'n hapus o'r perfformiad? Hapus iawn efo'r perfformiad. Seintiau Newydd nath chwarae'r pêl-droed gorau, heb os. A ma' nhw'n dda, ma' nhw'n siarp. Ond i'r Bala, y profiad yna, y cymeriad, y siarp yn dactegol wedi gwneud yn wych, ac hefyd y gol geidwad wedi cael gêm gampus. Ond mi fydd o'n hapus efo'r pwynt yn siŵr. A ar ôl bod i ffwrdd am mor hir, mae'n braf bod yn ôl, ond be ni wedi gweld yw, dwi'n mynd edrych fel bod wedi effeithio'r clybiau mae gymaint hynny, ni wedi cael penwythnos cyffroes yn syth. Do, yn bendant, a'r un stori fi, dwi'n disgwyl gweld Ceicona yn ennill, y Seintiau Newydd yn ennill, y Bala ddim yn bell tu ôl iddyn nhw, ond mi fydden nhw tu ôl. Ond yn edrych ymlaen i weld be fydd i ddod dros yr wythnosau nesaf. Ie, maen nhw'n dod yn gyflym. Owain, hyfryd cael ti nôl fan hyn, mae'n hyfryd cael bod yn ôl. Cofiwch, gemau canol wythnos i ddod hefyd. Uchafbwyntiau nos lun ar S4C, mwy o sgorio nos Fercher. Mae Sgorio yn ôl, uwch gyngor Cymru JD yn ôl. Newyddion sydd nesaf ar S4C. Welwn ni chi penwythnos nesaf. Ta-ra.